ralhrang vang ah. Nunnak le chan tiin kan rian mi kan khua zung aw. Kan philh kho lai lo kan semnak khua aw. Biangno mitthli rial bang zur ai khuaza van pai ah. Semtlei lo ngakṭah kan hlun maw kan hram hiar mai. Maw cung khuaizing nu aw kan nem law kan ṭahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Maw khuazung dawh aw nuam chialmal in kan rak len ah zadongh khawh loin na ciam ruangmang ai mu. Mitthlam ah na cuang tawn duin le nuam kan sernak vutcam san ding cu kan inn sianginn lo. Biangno mitthli rialrang zur ai khuaza van toi ah. Semtlei lo ngakṭah kan luat maw kan hram kiar mai. Maw cung khuazing nu aw kan hnem law kan ṭahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Arbang kan vaihnak hmun kip in run inn le zalam khuazung dawh tlantlang thlam hal kan dai hin lo. A liamcia kan tuanbia philh khawh ni um ṭung lai lo. Na kan lam tuk maw kan in ngai tuk cang. Biangno mitthli rial bang zur ai khuaza van pei ah. Semtlai lo ngakṭah kan hluan maw kan hram hiar lai. Maw cung khuazing nu aw kan hnem law kan cahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Kan pipu rosung maw khua le ram kan semnak aw zauk phung thar he kan in oi ṭhan lai mu. Kan biakruun le zeizong vialte cu ciam ko manh law kan in thar chuah lai na chung chuak na nih. Biangno mitthli rialmang zur ai khuaza van toi ah. Semtlei lo ngakṭah kan hluan maw kan hran hiar mai. Maw cung khuazing nu aw kan hnem law kan cahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Vaurawng zun thil tlangaunak buan tual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak a dirkamtu le thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. September thla nili kum thong hnih kum 20 le kum li a si i tucaan tiang a kan phaktertu Pathian cungah lamnak bia kan chim hmasa. Hi tuzaan Vaurawng program zong hi kan aupi cuahmah mi Vaurawng nih hin a herhmi lakah a herh bikmi 911 call bantukin a herhmi khi kan aupi pengmi a si i atu lio ah thil dang vialte kan herh ko. Cu vialte lakah a herh hleimi tilim operation a veilinak Thantlang lak ṭhannak ding ca i atu a herh cemmi thil drone project ca hin tu hi tlang kan au cuahmah lio a si. Hi, hi tlang kan aumi zawn ah hin kan dihlak tein kutte zongza ho paoh hi tangka tampi nan thawh an thawh a thawhmi nan um cang nan ba cang ti kan theih. I cucaah cun tampi zong khi kan hnabei lo minung pakhat ah 50 100 cio cu kan dihlak tein thazaang chuah hna usih ti hi kan saduhthah kan lungthlitum cu cucu si. Le minung zeimawzat cu kut na man samh cang. Asinain kut samh rih lomi minung tampi kan um rih i atu i kannih Vaurawng hi a ran khawh chung a rang cemmi tangka kuami kan si. Tlangaumi vialte lakah hin rianrang cemmi tangka a herh bakmi ka herhnak zawn bak i a kua pumpak i kuat tluk bak khin a phuaisi bantuk a si komi ahcun a kua colh bakmi kan si. Le cucu uh, uh, zeizong a herh ti ahcun tu hin an herh taktak ruangah khan hihi kan hiti kan aunak a si i hi pin khi hei chim u law a ṭha deuh nain hi pin cu chim phung a si ti lo caah khan ka tiang lawng kha a herh tuk ti lawng kha 911 call tluk in a herh timi kha i fiang hna u sih law cu cun cun i zoh sawh hlah u sih. 911 call te hna kan tuah tikah an kan an phone hna an tlaih lo an kan chawnh lo tik kan innpuan ning khi kan sivangh ning khi ramleng ummi a bik in kan ni US ummi ahcun 911 kan call ṭung i an tlaih lo ahcun lungsi a vangh ning hi a celh celh khi si lo. Volh le pamh vialte bia zong kha a chuak. A ruang cu a herh tuk lio ah ai ready ve mi a simi kan khawl tik hna i phone hna an tlaih lo sual ahcun cu nak poimi um ti lo. Cun hika a khawltu hna kha kan thi lai maw kan nung lai timi dirhmun ah khin an um bu in an khawl khi si tawn. Cu bantuk cu si tu ah hin kan thi lai maw kan nung lai nan cawl lo cu kan thi lai hi kan cawl lo cu kan thi lai hi timi dirhmun in uh, tu hi uh, mipi thazaang in dothlennak a tuah ral a domi kan si caah a herh cemmi thil tlang kan au tikah hin keimah hrimhrim hi an ka au hnawh keimah hrimhrim hi hiti an kawlmi ka si timi lungput rak nei cio hna usih law ka thawh lo si ahcun hohmanh nih an thawh hlei lai lo na thawh lo si hohmanh an thawh hlei lai lo hohmanh va rinh hna hlah timi kha uh, kan i sehchih hna usih cu bantuk he cun hi bia hi rak ngai hna usih ti kha uh, biahmaiṭhi bantuk ah van chim hmasa ka van duh i tuzan ah han pu Puite rak kan ṭhutpi ko Pathian nih himnak damnak a pek rih ani hi tu lio ahcun a bia ngaih kan huam cemmi kan pa pakhat a si a van kan ṭhutpi khawh cak kan i lawm cun ka hin pi pi ni Van Zing Van Zing collection tiin amin kan theih lengmang mi tu ah kan dothlennak ca zong ah si khawh tawk tein thazaang a chuah peng ve mi a si i amah zong an kan ṭhutpi khawh ca hin kan i lawm ti kha pumpak anmah pumpak cung zong khan van chim hmasat ka ka van duh i kan live zong kha share piak kan hau mipi hi dothlennak hi kan i nek cang kan pasal ṭha na an thih hmanh ah khin nunnak a liam hmanh ah khin a phung si ko hi ti bantuk dengmang khin an i hliam an kan ti hmanh ah khin a a zei poi lomi kan lo cang i nek asinain a tuarmi cun an i nek i nek timi um lo a tuar taktakmi nih zawn ahcun i nek phun kha si lo. Asinain khua a ruat taktak lomi pawl tu cu zei bantuk boruak paoh hi ai nek cangmi kan um. Ai nekmi pawl hi khua a ruat taktak lomi kan si hna. Cucaah cun uh, hi i nek khawh a si lomi thil si caah khan biatak tein kan live hi mipi minung tampi nih an hi thazaang kan i pek cio khi a hau. A bikin vaurawng cu mipi aiawh taktak in a dir peng ve mi kan si caah khan kanmah zong kan i hne peng ve le cu ahcun ai hne peng ve a zoh zong kan zoh peng ve thazaang zong an chuah peng ve. Cucaah kan live zong rak kan share piak u khati kan kan herh chat ti i thazaang kan chuah cio, kan ṭanrual cio kha a hau ti kha ka van chimh ta duh i hika hin Vaurawng lei in biakku khakha kan hramthawknak ah Pathian thlacam piak ding ka van sawm. Hello, Dr. Boy, thlacam hna usih. Hallelujah, thangṭhat awk a tlak le biak awk a tlak mi Bawipa Pathian, a hmasa bik ah na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Tuzing tuzan caan zongah nangmah nih damnak he lam na kan hruai le vaurawng team hna le ka zawn pupui te siseh, a vanzing collection a neitu ka nu le tin hna in biaruah khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk. Tuzing tuzan caan ah Bawipa bia kan i ruahnak nangmah nih kan telpi chim sualmi rel sualmi kan neih nak hnga lo kan hmur kan ka zong kan veng kan tuahmi vialte hi nangmah sunpar le ngannak ca si seh law kan ram le kan miphun teinak tuan tein kan hmuhnak ding ca si hram ko seh. Kan caan kan nunnak zeizong vialte nangmah kut thiang ah chan bu in a kan khamhtu na fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Kan lawm tuk. Se tu cu bia le ben kal colh ko si law. Kan pupui te kan van sawm ko lai i nangmah nih atu lio kan dirhmun kan sining siseh nangmah nih tei khawhnak hnga ding i thazaang chuah rih kan herh ning cun atu lio kan dirhmun kan sining thawnghrang hi fak deuh zong khin van kan chim van kho law mipi zong hi kan ṭan khawh deuh nak hnga ding ah hin fak nawn ten van kan challenge lo ti ke cu ka duh ka van request duh ngai le upatnak he pupui te ka van sawm. Hello, ka lungawi. Mai sabik ah Chinland dothlennak tu ni tiang in hruai thlengtu kan biakmi kan Pathian kan thangṭhat. A pahnihnak ah tu ni tiang i hi dothlennak feh theinak ding i thazaang a thawhtu hmuahhmuah mipi thazaang a thawhtu hmuahhmuah kan mipi cun i kan mipi pawl le tuni i hmunkip i a ummi kan ralkap ral a do reromi kan ralkap ral a do lo i a ṭulnak paoh i mah le ṭawan cio a ṭuantu kan ralkap pawl Hinain upat ka lo pek hai cu lawng si loin Pathian nih thluachuah lo pek hai seh ti kha na in thla ka rel duh. Thantlang Operation mipi nih cu a hmaisa ah ka rel ta ding i Sakhan ting ṭaihpuai kan rak thawknak hi Rih sakhan si kanmah Rih le Ṭio sakhan si. Nikhat thil thu ah kan neh thei. Lailenpi rei kan kap lo. Rezua ni khat ah kan lak thei. Taingen ni hnih thum ah kan lak thei. Tonzang malte a rei deuh a tam tuk tikah sakhan Bungzung nikhat thil thu ah kan lak thei i khami ruangah kha mipi nih a rei deuh tikah mipi kan thazaang a chia pang ding thazaang kha kan tha kan thlah thei hrih lo. A ra vivo dingmi kha khavek a si vivo thlang ding. Kawl ralkap nih khua sit an hmang hnu pinsinchet tampi an nei. Hmun hrekkhat ah cu Yazju, Yatit Yahnit, Kali Khayaing i a ṭhu Tayin Chau le Tayin Tung nih an kap lai ah kha khana kha malte ka rel ta ding mi dangdang nih ya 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 ti ya hnik kap ah an tel tir ve i telmi an um lo so kho kha kha Kali Khayai a ṭhu Tayin SR6 le SR3 an mah lawng rori an thazaang rori an kapmi si khana hmaisa bik kan tongmi na ṭhat bang ka ti vek Pinsin hmu kha tampi an rak nei ve. Kawl ralhrang nih tu hnu a ra vivo dingmi kan sakhan tingṭai puai pawl hi a har ding. Hrekkhat kan mahamik pawl a sipaing kayin kayin ni Kachin lam le hmun dangdang i sakhan ting an lak an sakhan ting nak pawl kan zoh sal le thla hnih, thla thum, thla li tla an kap a ṭul. Tu Thlantlang hi kanmah a sung phiat peknak ding si ko. Miu dang kan kap tikah khami nih a sung a phiat pek ding Thlantlang nih. Thlantlang nih a sung a phiat pek ding. Tap su ngai thei lo ro ngai thei tap su tap su bang ro bang ro bang ro. Lo tap su pa pu thu sai. Ah e sung phiat pek tu ding si Thlantlang hi. Thlantlang kan ne thei le miu dang tla kha a ol ding. Ya te le cu miu ci tonzang tivek si nawn lo. Inn a tampi thawn khan sit si an phuannak Thlantlang. Khami ka ne thei le a ra lai dingmi Hakha, Falam, Tedim, Mindat hmun dangdang kha ol ding. Cu ti lo ah cu ol nawn lo ding. Matupi Matupi ol tein yang ruangah kan ting thei ruat sal dingmi cu Matupi khoi hmanh in bawmnak um nawn lo. Lancawng a pik the zo. Cohlan tla um nawn lo, sikku inn ah phinak ding lam tla um nawn lo. Thantlang ah tla kan ting thei zing ngaingai le cu an theih tawk an rak suah ding, vanzam in tla minung an thlak tum sal ko ding. Yang ruangah Hakha ah inn ah an phih, yang ruangah ralthuam le minung tla vanzam in an thlak. Thantlang miu a kan ting thei le Hakha a lungchung nawn lo. Cu vekin Falam an ting thei le Hakha a lungchung nawn lo. Suaknak um nawn lo. Kha ruangah an nih ni cu pine pakhat lethluatnak dingah cu lethluat ṭheh dinhmun vek a si le leilung tlun ah Kawl ralhrang an dinhmun kha kaa i rel ṭul loin a lang dingmi si. Ram pakhat cozah a ti awk vemi kha a dinhmun kha a lang ṭhe ding ruangah kha a lang ṭhe ding ruangah kha theitawk kha cu an suah ding ti kha kan zumh ciami si. Kan tha kan thla thei hrih lo, kan tha kan thla thei hrih lo. Minung lam in cu kan tuah theimi tampi kan thazaang le kan tuah theimi hnak i sang kan ṭuan thlang. Khami lan dingin cu Pathian hnenah nehnak tla kan dil a ṭul. Ti takthlak tei Pathian hnenah tla Pathian nih nehnak in pek dingin Pathian hnenah thla kan cam a ṭul ti kha mipi hnenah ka ca duh. Cun kan ti vivo ding. A phunphun in kei cu Thlantlang operation hrangah a hruai reromi kan CNA ralbawi pawl ka zum. An par ah zumhnak ka nei. Ka nei ruangah ralkap cu zat kha zat a ṭul hrih ti le ka thla vivo ko. Cu vek kha vek a ṭul an ti le kan fe vivo ko. Cumi khami ṭul ti le kan tuah vivo ko. Ya ti le tu tak hi kan Chinland hrangah a sungphiat pengnak ding a si. Tonzang ah tla Tonzang vek a sun a phia. Tedim in sipku an ra thei lo. Vanzam in helicopter in sun sun sa sa in a ti khan rori in bawm ding in voi hnih helicopter in an thlak. Thlantlang ah tla kha vek kha a thleng thei thotho kan ralring cia ṭheh a ṭul kan ralring rero ko. Cun theitawk kan suah ding. Tu ah tla tu zan ah ka man lo zet kanmah camp ah meeting e tindan kan pek i lecture ka lut ringring ka man lo zet nan meeting ding in ri ka tlung lai fangte si a rem cang ti vau ruangah ka rak telpi nak tla thil dang a si lo. Tu i kan poimaw bikmi drone project si. Kan nih Chinland Council, Chinland Government, CNF, CNA nih midang vekin sipuayi kan nei lo. Midang vekin budget nguai lancawng kan nei lo. Rit thei si in hi revolution hrangah sum kan hawl lo. Tama aziwa in tla sum hawlmi kan nei hri lo. Mipi thazaang in bawmnak lawng kha kan dinnak si. Cu vekin hi lam Sagaing lam PDF vekin Chaumi tui tuin Yinan tuin tit Tikkuin tivek kan nei lo, thingthungnak tikkuin tivek kan nei lo. Hi cu vekin Kachin vekin sui le ciausing kan nei lo. Midang vekin nesak kung tuai ah a thu ngai thlakin tax lak ti vekin sipuai lancawng kan tuah lo. Mipi thaza mipi harsannak kan thlen lo. Kan thlen lo ruangah mipi nih nan theihnak nan tuan theinak nan caknak thazaang i dingmi kan si. Pi tu ṭawhlang i sitsit a si. Curuangah kan pawimawmi kan ṭulmi hrangah mipi thotho hnenah kan rak lo dil. Cun nan theih tawk rak thawh cio u. A tam a um lo, a mal a um lo, nan theih tawk si ko. Dollar fanghra nan thawh le tla kan hrangah a santlai thotho. Dollar 20 nan thawh le tla kan hrangah a santlai thotho. Mal ruangah ka thaw ngam lo ti um hlah seh. Cu lawng si lo i hi tlanthlang ṭei a ra lai dingmi pawl hi hinak hi har vivo tla a si ding ti kha mipi nih nan thei cia tul i nehnak kan duh le cu harsatnak kan ton a ṭul. Nehnak hi olten a ngah thei lo, olte ngahmi nehnak kha man a nei lo. Nan thei tawk ra suah cio dingin hi nan ka lo sawm ai ka lungawi. Kan i lawm tuk Pu Puite. Tulio kan dothlennak boruak ah hin cun mi mipi a kan hip kho cemtu kan ralbawi pakhat na si i si upat zong kan in pek na cung zong kan i lawm. Le hi bantuk dothlennak tuah lio ahcun hi bantuk i mipi van hip khotu i biachim zong hi mi thinlung lak khawhnak ah pi tuk mi cheukhat hi kan daithlang thil dangdang nih khin hna kan hnawh tikah khin khuadang pipi hi kan ruat khuadang pipi zei kong thil dang pipi kan ceih hna i tu bantuk mi van hip khotu biachimtu kan neih ve hrimhrim zong a van hau le voidang zong a rak kan zuam piak tualmal ko ti kha ka van chim duh le hika hi chai zong hi zuan hi na van thu kho le kan i lawm na mui zong ai dang viar cang tu ya thau na na thau deuh ve. Welcome to Vaurawng again. Hi biatak tein tu hi fundraising a ken kip ah tu hi cawl cuahmah le tu hi man lo ngai in American cuahmah lio si le si kan i lawm le okay karlak hla zong cu na van thut khawh ahcun hlasa ding nai ti colh kho maw? Ah si asi ahcun zanmang tiang in timi kha an in an in request pah lengmang mi si le khakha caan karlak te nan kan sak piak kho hnga maw? Ko cun update kan van tuah te la le kan mipi hna drone ca khan mi kut i rul tlaih hmang lo mi paohpaoh cu thazaang rak chuah tu atu tan bantuk i ral tei duh ve ko ṭung i drone atu a herh tuk kan timi a herh tuk timi chim awk ṭhat lo caah khan tangka a thawh lomi kha cu mi kut rul tlaih hmang nan si ko la nan duh zong duh lo zong ah kan in puh ko hna la cun mi kut rul tlaih hmang ti puh nan duh lo cun rak thawh cio ko u ti kha ka van in cah ta duh hna. Thai Thai nih hla sak chungah khan van thawh cio hram u ti kha ka van in nawl hna. Thai na thei ma nangmah ca na aw chuak kho maw? Na lai na aw thei rih lo hi. Aw siseh, Dr. Bawi ka lawm. Ka van theih ko. Thla ka van kawl ta le si. Zanmang tiang in Lairam ka ngai timi hla si lai. Uh, pi ni van zing kha a hlasak khi zin na thiam na ti maw? Thiam tuk hringhran. Na lung na liam pah ve tawn maw? Bantuk hla ngai ngai. A van leng ngai tawn ve ko. A thiam tuk hringhran. Ah, Dr. Boy a lungleng hmanh ah ani hi ta hlat kal la lo. Mm. Ha? A lungleng a lungleng hmanh ah ani hi cu Pi Van Zing hi cu Pi Ni Van Zing hi cu hlat hlat a kal lai lo aw lam naih te tiang lawng leng la. In pa tiang Ma cun Pu Mawi chimmi kha a hmaan In ko. pawng lawng la. Pa tiang hrawng hla law liang la ti na ti. Pu Van Pu Van ni hla tuk tuk a liang le tha ko cu Pu Van ni. Pu Van na Pu Van cu a lungleng veng veng asin kir kir hmanh a thei huaha lo cu. Ka lawm tuk thai hi hla ta sak mi cu ve ah. Na hla sak mi vialte lang ke cu a tha cem bak kan mu. Hi hla ke dong ka ve ka feel ve hla ke dong pumpak kan mu kai lawm hla sak mi cu. Siseh atu cu update kan van tuah ta la. Update kan van tuah ta la le ki Pu Van nangmah update na neih mi um maw? Hello, sasalo. Pi Meriam, Nominu Adelaide ummi si. Uh, vanṭek ca dollar 50 le uh, Samuel Vomkua hliamtuar ca dollar 50 ma cucu update ka tuah khawhmi si. Kha a petu atu lio caan ah a thotu vialte Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Kan i lawm tuk kha. Kan i lawm. Biakku te. Nei ko. Reverend Dr. Dukam sinin dollar 100, Cheuthang le Rosie sinin dollar 200. Mah kha kan neihmi si kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zapei bengnak kan langhter hna usih. Kan i lawm tuk. Kan i lawm. Tutan Than Thantlang operation cu voilinak si cang. Kan tuar taktak. Kan tuar taktak. Vawlei ah hin uh, tuarmi lakah hin a fak cem hin Thantlang ah hin tuar tin tuarnak a tling cang. Cucaah atu i tutan hi donghnak bak siseh timi kha si. Cucaah kan ralkap hna zong nunnak tam tam a liam, hliam dong an tuar. An khi tulio ah kan dirhmun kan kan theih dih. A herh cemmi hi ral tei khawh nak hnga dingah tuar sawsawh kan tuarnak kha lo dingah a herh cemmi atu i tlang kan aumi si. 911 call, emergency call. Nai chang lai maw? Na cawl lai maw? Nai chan ko si ah khan cun zei bantuk minung dang na si ka cu namah i ruat cang ko. Cucaah cun tutan ah cun cawl dih hrimhrim usih. Kan thazaang hin lang dih hrimhrim seh ti kha Vaurawng nih kan upa careng chuak in hna a neimi paohpaoh thei thei dih u law a theimi paohpaoh cu cawl dih u timi tlangaunak kan aumi si. Rak kan ngai sawsawh hlah u, rak kan zoh sawsawh hlah u. A sawsawh a si lo hi pasal ṭha hna nunak tampi liam hi. Uh, ka hin atu i atu bak ka van thawhmi Tluang Zalian Thau ral teinak ding ca drone caah dollar 100 Lehsung a si i Aso khuami a ti dollar 50 Thantlang emergency drone cawknak caah Jeffrey Hmung dollar 100 Thantlang emergency drone cawknak caah uh, ka hin ding ding di min rak lut i Tial Bawi Lian Phai Phai a si i ding di min in uh, a van lut i dollar 500 kan lawm taktak 500 hi cu kut special kan bengh piak tawn lai mu kan kalak zongah kan lawm taktak zang hlei van cawi taktak si 100 hrawnghrang za le thawh hi cu vei kan thawh cio ding khi si kan ti 500 100 cung cuang mi cu zang hlei van cawi deuh khu van si cang Pu Ceu Cung Vanzang dollar 150 ani zong van thawh lengmang mi si kan i lawm taktak thazaang van chuah peng mi si cucun Ramthong Ceu Vanzang dollar 100 kan i lawm tuk cun Pu Van Kam Hakha Khuathar Annih hi cu tlang kan aunak ah a hramthawk tein tu tiang voikhat hmanh a hrelh bal lomi innchungkhar an si. Kan i lawm taktak. Dawr 100 Pu Van Kam Hakha Khuathar. Anmah anmah chung bantukin tlang viar usih law kan dothlennak hi phan awk um hnga lo. Nunnak zong tampi. tampi kan chanh khawh hnga i tuan te kan lim hnga. Cucun Pi Ngun Men hika kanmah Maryland i ummi si ni zong hi ṭang taktak ve mi si dollar 100. Cu vial cu tutiang update kan tuah khawhmi si i thazaang a van chuahmi nan dihlak cu kan i lawm tuk tiah kut van beng ni hna usih. Asiahcun ka hin Pi Ni Van Zing a Van Zing collection hi ka van sawm phat lai kha pan tu kha Pu Mawi nangmah nih caan kha na van tlaih colh ti la nama kut a caan kha kan van chanh colh ti la le ati Pi Pi Ni Van Zing a Van Zing collection hi kan theih cio bantuk ani hi Lai thil kongkau ah hin kan theih dihmi kan si. Keimah zong amah dawr hin Lai thil tihin vei kai kai neihmi um ve kai uang ngai le vei ah ni sunglawi poh hin kai ve tawn le kai lunghmuih ngai le Lai thil atu i an hiti i atu i kan Lai thil thuam an zuarmi hi kei cu tha ka pek ngaingai mi si. Phun dang in bia hi ka bia hi a hlei pah ve tawn le khua caan cun an i ngaih caan zong ka ruat pah tawn nain kei cu Lai thil thuam hi ka upat bak hiti i promotion an tuah i sunglawi te an tuahmi hi kei cu ka duh bak. Amah belte kan thil thuam kan biapit ter tluk hin kan ram kan miphun in daw ve u sih ti hi kei cu ka chim hnawhchan cem khi si. Kan thil thuam a man zong fak seh, a duh le dollar thong hra zong phan seh, kei cu ka ti. Cu tluk cun kan miphun hi a man a fak. Kan miphun hi miphun le ram le dawtnak le ṭang ve u sih, i rual seh ti kha kei cu ka chim hnawhchan cem khi si tawn le phun dang deuh a ngaimi zong khi an um pah, ka chalhmi zong kha an um ve. A ka chim duhnak kha an an khen lo caah khin si le cuti cu ve ah keimah zong kha maw van chim ta ka van duh le cucu upatnak he Pi Ni Van Zing ka van sawm. Siseh kei zong ka awi thei maw? Thei. Hei. Eh, kai lawm. Oh, kei zong tuzan caan ah Vaurawng buantual ah atu bantuk i dothlennak lio caan ah hin nan ka sawm ve caah kaa lawm tuk ti kha hmasa bik ah chim ka vun duh i Vaurawng zunthil le vai ṭuanvo a ngeitu hna nan dihlak upatnak kan pek hna ti kha chim ka duh. Upat lo awk nan ṭha lo. Nanmah lawng si loin nan nupi le zong kha ka upat tuk hna ti kha vun chim ka duh. Zei ruangah ti ahcun kan pa hi a luanciami kum ah khan Rungtlang au thawng ah khin caan zeimawzat te atu bantukin hin ṭuanvo a rak ngei ve i mah lio ah hin Vai ka re a rak theih caan hi a rak tam ngaingai. Ka re rak thei ngai tawn ve. E makha si caah khan atu bantuk i kum thum chung bak zan fatin te tlolh lo in nan vun ṭhut khawhmi hi cu nanmah nan ṭhawn lawng si loin nan nupi le hrimhrim an ṭhawng tuk. E nan nupi le zong hi ka upat bak hna ka hmaizah bak hna ti kha vun chim ka duh. Cun a dang ka nau le hlasa biakku ṭhai nan cung zongah kaa lawm i kei he zong kan vun ṭhuṭi kho i kaa lawm ti kha vun chim ka duh i cun upuite pupuite na cungah kaa lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Bia na kan chim ahhin thadam tukin ese tukin bia na kan ruah khawh tawn i mipi pawl he nangmah na biachim kan ngaih le vei ah hin kan tha a rak dam tawn, kan tha rak nuam tawn i nangmah he zong hmunkhat te ah atu zan bantukin hin ka ṭhutṭi khawh ve caah hin kaa lawm tuk, kaa lunghmuih khun ti zong kha vun chim ka duh. E atu nai i an vun chim bantukin keimah ka min cu Pi Ni Van Zing ka si. Kan pa hi Pu Bawi Lian a si. Cun ka chungkhar hi fa pali, fanu fapa pali kan ngei. E tunai Dr. Bawi nih a vun chim bantukin khan a Vanzing Collection tiin khin Indianapolis, Indiana, USA ah a Vanzing Collection page in Lairam, Laitlang in Lainu kutzung hna in tahmi Laitlang thil chuak te bakin zuarnak in pawcawmnak a tuahmi kan si ti kha keimah le ka chungkhar kong ah vun chim ka duh. E, atu bantuk dothlennak a vun chuah tikah a kan liamtakmi hna, kan pasal ṭha hna, fanu ṭha, fapa ṭha hna, minung tampi upatnak kan in pek hna i Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a herh caan ah a herh ningin pum i pek dingin, nun i pek dingin ready in a ummi kan ralkap vialte, kan fanu, kan fapa vialte hna hika hmun hin upatnak kan in pek hna i kan in dawt hna ti kha vun chim ka duh fawn. Cun keimah he Tuan deuh tuzan zong ah khan Pu Mawi nih khan Vaurawng nih khan keimah kha vun chawn loin kan pa kha a chawnh i na kan telpi kho ve hnga ma ti i kha kan pa kha leng a vun chuah lio si. Chikkhat kha cu a si kho lo ka ti ka duh lo i asinain khua ka vun ruat i Hei chawn ṭhan law a si kho, hei ti ṭhan ko tiah ka ti. I ma cucu zei ruang ah dah hei chawn ṭhan law hei uh, yes ka vun ti ṭhan ti ahcun innchungkhar ah nu bik pakhat dirhmun uh, fa ngeimi dirhmun ka si caah khan pa lawng rumro zong cu an tha a ba ve an re a thei ve. Vai nu le va innchungkhar zong khi leng kan chuah ah vai nu le nih kan zulh hna kan fa kan nau le zong an tha nuam deuh ve uh, okay an diriam deuh ve mah caah cun ma cucu ka sining an ka theih ko bu i an ka sawmmi si ko caah hei i thawh ve ko ning law uh, zei pipa kan va chim khawh lo zongah thla kan campiaknak hna kong le uh, kan dirhmun zeitluk in dah kan dawt hna timi kong tal kan chim ah khan kaa thawh ve ko lai. A caan lio pei si cu tiah khan ka rak i thawh ve mi si pakhat mah dih in cun nan vun ka sawm ve tikah khan hruaitu nawl ngaih kha atu lio hi kaa thimmi si. Vai ah Khrihfa a simi paoh nih cun nawlngaihnak cu Pathian nawlngaihnak zong kan cawn ding a si. Hruaitu a simi nawlngaih zong kha kan cawn ding a si tiah khan a ruatmi aa thimmi ka si ve. Ni nikhat khat ah ka fale caah kaa dang i hruaitu kan va ṭuan lo zongah kan innchungkhar caah ka fale caah cun hruaitu ka si. Nang cucu na tuah awk si khakha na tuah awk si ti i ṭuanvo kan i pekmi tete an kan tuahpiak an kan ṭuanpiak cio ahcun aho paoh kan rianṭuannak ah kan tha a dam cio, kan thinlung a dam cio ti ruah ah khan mah tluk i rethei i kum thum chung a kalpi cangmi hna nih ah kan in herh ve ko ti i an hei ka chawnh i an hei ka sawm ahcun ya kaa thawh awk pei si ve ko cu ti ruang ah khan tuzan zong hi ka rak i thawh ve mi si ti zong kha vun chim ka duh. E kei hi Tuan deuh ah fa cu pali ka ngei i thonghnih le kum 11 kum 12 in American ah a phanmi ka si. Khi ka Kawlram i kan ṭhutdir ning kan sining vialte kha Kawlram i a chuakmi a ummi nih cun nan theih dih kan theih dih ciomi a si. E ralkap kuttang i khuasak kha zeitluk in dah a har ti cu nan theih dih cio. Ram thumnak ah kan rak phan i zeitluk in dah tlukruannak a um i vai khi kan khua kan ram a si lomi hmanh ah kan holh aa khat lomi miphun khat lo mi hna sin hmanh ah vai kan theih lo kar in cun an thinlung chung in cun an hei kan nautat tuk ko i an hei kan nek tuk ko zongah miti mithmuh hmai in an phunglam nih an upadi nih a tlaih ruangah tlukruannak zeitluk in dah a um ti kha hika US ka phak hnu in hin ṭha tein kaa fian tikah hin vai kha bantuk i tlukruannak a um lonak ram ramchia i cozah ṭhalo tang i um kha zeitluk in dah a har i kan Lairam, kan miphun, kan Kawlram hi cozah ṭha vun ngei ve hna sehlaw zeitluk in dah vai khi thadam tein mipi hna nih paw an i cawm ve hnga i vai thinlung dam tein fanu fapa hna nih sianginn an kai ve hna hna ti bantuk te hna khi siaherhnak fak piin ka rak ngei ve. Cu ruangah cun ram le miphun ca hin keimah le ka si khawh tawk in thla a cam lengmang ve mi ka si. Ka theih caan paoh ah a zungzal caan ka thlacam caan theng a zungzal in cun va si lo natein ka lung i a chuah caan paoh ah hin kan ram a ṭhat khawh nakhnga cozah ṭha kan hmuh khawh nakhnga ti bantukin hin thla a cam lengmang ve mi ka si ti zong kha vun chim ka duh. Cun atu bantuk i dothlennak a vun chuah hnu ah kan fanu kan fapa hna ca zongah hin thla ka cam lengmang ve. E, atu lio dothlennak i thla kan cam ahcun ralram ah an kal hna, an re a thei hna ti ka theih tikah hruaitu hna ca zongah zeitluk in dah an biapit ti ka theih i Pathian atu lio hi kan miphun ning tiin ral kan tuk lio a si. Kan ṭhawn a herh lio caan a si. Kan ralkap hna ṭhawnter hna law fanu fapa hna ralram i a kalmi him te an um khawh nakhnga zan an ih tikah mitkhuh thaw tein hngilhter hna law zingka ah thazaang thar he thawhter ko hna. A thi a lomi hna chungkhar vialte Bawipa nangmah nih hnem hna law Nangmah nih daihnak he lam hruai ko hna. Kan ralkap hna, kan ṭhawnter hna law kan mipi vialte nih kan ṭuanvo a si ciomi thawhnak peknak in a pum aa pe i a ṭuan khomi kan si khawh nakhnga kan hruaitu vialte nih a biapimi biakhiahnak an tuah tikah an i palh sual nakhnga lo nangmah nih fimnak pe hna law damnak pe hna law ṭhawnnak pe hna law hi kan ral hin teinak rak kan pe law a rauh hlan ah kan ral hi kan tei khawh nakhnga tiah miphun le ram caah atu dothlennak kan tuah hnu in hin a tlawm bik ah zarhkhat voikhat te hi thlacamnak a ngei lengmang vemi ka si. Thla ka cam lengmang ve ti zong kha vun chim chih ka duh. E, uh, Laimi he uh, a tlangpi in cun Laimi kan dihlak cu Khrihfa kan si. Uh, a tam deuh 90% 95% hmanh kan si men lai tiah ka ruah i 90% hei ti ko usih. Mi hi hi cu Khrihfa kan nu kan pa Khrihfa an si ruangah Laimi cu kan miphun ningpi khan in Khrihfa mi kan si. Kan chuahka in biakinn ah thlacamnak ah ap dihmi cun nu le pa nih a piangthar he piangthar lo he a phung men in a si zongah phung tak in a si zongah thlacam piak dihmi kan si tiah ka zumh i Ma cucu nu le pa hna zong nih keimah cu hringtu nu pakhat ka si ruangah ka fale ca i thla ka cam tawn ah cun le nubu hawi le he thla kan cam tawn zongah thlacamnak tete i kan kal le nu le pa hna nih an fanu an fapa ca i thla cam an cahmi zong ka theih tawn tikah khin a tlangpi in thla nan campiak ciomi hna kan campiak ciomi hna kha tuzan ah hin a thar in vun ruat ṭhan ṭi dih hna usih ti ka duh i ma cucu thlacam kan rak cah ciomi kan thlacam ciomi cu kan fanu kan fapa hna na kan pek ruangah tiah lawmhnak bia kan rak chim i hmailei an nunnak ah a ṭhami a ṭhawngmi a dingmi a felmi an si khawh nakhnga ti vial kan duhmi paoh kan lung chung i fale ca i saduh kan thahpiakmi hna vialte kan hei chim dih hnu ah khin a donghnak i kan peh tawnmi cu ram le miphun ca tiangin bochan awk a tlakmi, rinhchan awk a tlakmi an si khawh nakhnga thluachuah pe ko hna tiah cucu nu le pa paohpaoh nih kan thlacamnak nan thlacamnak cio a si dih rua tiah ka ruah i a philh sual a philh sualmi nan um ahcun thla nan camnak cio kha tuzan ah hin van i ruat ṭhan cio u law ti ka duh i kei zong ma ti cun ka fale ca hin thla ka cam lengmang ve. E ma cucu thla kan rak camnak an chuahka i fanu fapa hna ca i thla kan rak camnak nan cam cio nak hna pawl cu atu lio atu caan atu theng atu bantuk lio caan dothlennak kan tuah lio ah hin Pathian nih a kan lehmi a si tiah ka ruah. E ṭha tein khua ka vun ruat satsat i a phi ka cuahmi cu aw Bawipa nih kan thlacamnak Lai miphun nih Pathian sin i kan fale an chuahka i kan rak halmi nu le pa hna nih thla kan rak campiakmi hi atu hi pei kan fanu kan fapa hna ram le miphun caah a hman lio hna a si hi timi hi tuzan ah khan khua ka vun ruat ṭhan i ma cucu nan dihlak in hei ruat cio ṭhan u law ti ka duh i kan fanu kan fapa hna minung tampi atu lio caan ah hin Bawipa nih miphun dothlennak caah a hman cuahmah lio hna a si. E, cucu a hman cuahmah liomi hna cu nu le pa zong nih kan si khawh tawk in Pathian sin i kan rak halpiak lawng si loin vai ke bochan awk tlak i an um khawhnak taktak ding ahcun kan derh ṭhauh lila hna le an herhmi paoh chambau lo tein cacham lo tein kan pek hna kan rawnh hna a hauh caah tuzan ah a kan zohmi nan dihlak nan kut tawi lo tein pupui te nih a chim bantukin vai a za theng a si lo a zei theng a si lo kanmah le kan si khawh tawk in kan miphun ningpi in kan ṭan a si ahcun atu i a kan zohmi hi minung 800 900 hrawng kan si. Hihi nih kan dihlak tein fangkua hra cio kan vun chuah hmanh ahhin a tam tuk a chuak ding a si. I fangkua hra kan chuahnak thawngin khan vai kan tha a ba lai ma, kan si a fak lai ma, kan re thei lai ma, zingzan eidinnak nunnak ah chambau in kan um lai ma ti ahcun um nai sai hlah, um nai sai hlah. E mah ruangah cun zei kan ti hnga tuzan i a kan zohmi nan dihlak nih nan kuang tone nan zal tone te kha van i dap lo u law a tlawm bik ah 50 cio tal 50 nan ti khawh lo zongah fang kua hra zong a ṭhahnem fang nga zong a ṭhahnem ka ti kei cu fang khat zong a ṭhahnem ka ti fang khat zong kha thong nga si atu lio Kawlram retin thong nga si a ṭhahnem tuk mah caah cun zei kan ti hnga zoh sawh in cun rak kan zoh hlah u law nan bank te kha vun kau u law vun zel colh ko u ti kha hmasa bik i kan sawm khawhmi hna si selaw caan ṭha ka ngaih si le ka siaherhmi dang ka peh ṭhan te lai ka lawm. Kha Pu Mawi, nangmah nih kan mawng cang law. Siseh, Dr. Bawi ka lawm. Tuzaan hi ka thanuam taktak nak cu hi kan pupui te si. Hi ka hin pi ni van zing si. Si. Pupui te hi ka chim kan chim tawn lengmang mi cu vaurawng i a umnak hmunhma a ṭhat i line a um i a dam paoh a si si ahcun kan herh ning in a van kan bawmtu peng kha a si i mi tampi nih nan theih cangmi kha si. I a tuah khawhmi paoh hi dothlennak ah tuah ding kha ai timh caah khan kan sawm paoh kan sawm ti tikah anih cu kha hitin hitin si lai ti kan chimhmi paoh kha a dam ko i caan a neih ko ah khan cun amah rian ruah khan aa ruah vemi kha si i kan i lawm taktak pupui te nih a van kan telpi khawhmi hi bantuk a biapit lio caan ah cun hika hin pi Ni Van Zing te hi amah zong nih a chim cang bantuk khan Pu Bawi Lian nupi kha si midang nupi si Pu Bawi Lian nupi kha si kan miphun dothlennak caah hin an nupa hin khatlei khatlei hi an i tel viar an i tel viar bochan awk tlak taktak nupa an si tutan ah dothlennak ah nuva nuva i a ṭangmi hi an tam kan tam tuk lai lo i cu chung lakah cun nuva bakin an pahnih bakin dothlennak ah a ṭangmi kha an si ni tu zan ah a van kan telpi khawh i a van kan ṭhutpi khawhmi hi kan i lawm taktak. Cun atu bantukin online tete in thil a zuarmi tete hna hi kan mipi nih a zeimaw caan ah kan sik kan phunh kan raih hna. Cutin kha ti ne kan ti tawn hna i asinain mi tampi mipi tampi nih an thil zuarmi le Lai thil an zuarmi le kapkhat lei ah thil ṭha an va chuahpimi khi cu chim cawk khi si lai lo. Asinain a tlangpi in kan dothlennak ah hin online i thil a zuarmi biatak te i dawr a tuahmi ti ko si law hihi dawr pical a si ve caah a biapi tukmi si caah thil hme tuai si lo caah an hmuh theihmi tete hi miphun dothlennak caah zeitluk in dah an pek hna timi hi ahopaoh nih kan hngalh lai. I cucaah cun atu bantukin kan miphun nih vaurawng nih hin a tlangpi in kan miphun caah aa pe ṭhanmi minung hi a si khawh chungin hawl hram kan i thawk cang. Kum thum kan kalnak chungah hin mi zei hi dah kan miphun caah aa pe ṭhan taktak le aho hi dah a ṭuan taktak timi hi kan theih tawk, kan theih lomi thil tampi um lai nain kan theih tawk, kan theihmi chungin kan van hawl cuahmah hna lai. Atu bantuk cu chungah cun Pu Bawi Lian te nupa Pi Ni Van Zing te nupa hi an i tel ve ti kha zapi theih te ah ka van chim duh ve ko. I hmailei zong Pathian nih thluachuah pe hna seh, miphun le ram caah bochan awk tlak in i hmang chin lengmang hna seh ti zong kha saduh kan thah piakmi hna siseh law ho cio paoh nih siseh hika pupuite zong a van kan thut pi ca tuzan hi drone caah phaisa nan van thawhmi update tete tuah dingmi zong kan van hmuh ṭhan i kan i lawm taktak. Update kan van tuah ta lai cu khawh in cun update tuah khawh in pupui te zong hika te kan siherhmi tete chimternak caan kan van nei ṭhan lai. Hodah update nei biak u ka van hmuh pah bantuk la. Hei cu ka nei ti lo. Okay. Dr. Boy na nei maw? Van nei maw? Zia na chim hi nei bantuk na lo pa. Okay. Asia cun chia kema ka ka van ka ni Cungchin ro Cungchin hi uh atang taktak mi si thi khawh tawk tein dollar 50 na van ruan kan van hmuh kan van kan i lawm. Cun Pu a si ko rua ka ti Pu Dar Peng Dar Peng hi varong hi ka varong ah hin tangka van thawh peng mi thawh zong han uak nawn uak nawn van thawh peng mi si a cung kan i lawm tuk dollar 200 a van thawh ṭhan tu hi a van i nolh cang a van i nolh len cang rua ka ti. Tiah Thantlang laknak ah hin a kenkip in a phunphun khin a van i nolh cang. Tu zong 200 a van thawh ṭhan. A sunglawi tuk kan i lawm tuk. Cucun Avanzing Collection atu i Pini Vanzing tu nai i kan bia kan chimpiaktu annih zong hi a ṭang taktak mi a kenkip ah khin i pha zo ngai in dothlennak caah hin annih nang kan hmuh peng. An hmurka in an aw an an thinlung in an thazaang an chawva in a zeizong te khin a ṭangmi thlacamnak he van chim bantuk khin mitthli he thlacamnak he a thinlung miphun le ram caah a bung taktakmi family innchungkhar thazaang a chuah taktakmi an si i kan i dawtnak hi kan thinlung taktak in a si awk a si timi zong khi an tlinh. Cun dawtnak timi cu tuahsernak a lang awk a si timi zong khi an tlinh. Dollar 200 man thawh i biakku le puite zong kha laksawng man chuah chap hna le kan i lawm taktak le kha vial man thawhmi cungah khan kut bengnak he lawmhnak van langhter ta hna usih. Law cu ruat ruat cun tunai i kan avan zing i van chim bantuk khan tutan Thantlang hi do hi laknak project ah hin cun khi van thawh hrimhrim u nan kut nan kut mui nan kut neh nang alang lo a si an cun nan min a chia lai nan tuanbia chia lai ya cun hi tluk fak in kan tuar i ram pumpi huapi a tuar mi lakah a tuar cemmi khua a tuar cemmi pengtlang a tuar cemmi hmunhma dothlennak zong a fah biknak a si caah hin biatak tein ram neitu miphun neitu a bikin khua le ram a zawn a kai i a ummi pawl cu na cawl lo kan cawl lo a si ahcun vei kan min hi kan min hi ai chim ngam ti hawi sinah ai chim ngam ti ding kan si lai lo. Cucaah cun thazaang hi rak chuah cio hram ko u. Cun a herh hrimhrim mi si. Drone ca a herh kan timi a herh taktak ruang kan ti kan aunak a si. 911 911 call i rak tlaihpiak lo na lung a fah tluk khan lungfah rak theih. Cucu cucu a si ko. Cu pin bia um ti lo. Bia a dih. Cun rak thawh cio, tel cio hna usih. A herh tuk hi ti kha ka van chim ta duh kha Pu Mawi kai lawm. Siseh, rak ṭhuai kan i lawm. A rak kan zohtu mizapi drone cawknak a herh ti kan aumi hi a herh taktak khi si. Zing zan in ral ram ah a ummi kan ralbawi pawl he nifatin te aa chawnbiami hna kan si. Zeidah thil a cang, zeidah nihin ah thil a cang ti bantuk tete hi felfai tein zei kong paoh a theimi kan si. Le cucaah cun drone hi zeitluk in dah an herh timi pin kha cu tampi kan chim ti ai lo. I cucaah drone loin atu lio ah raldohnak ah hma a kal lo zia kha kan theih caah atu ah zumh ngamnak bakin drone pasarih a ban kan lak i kan kuat kha zumh ngamnak in mipi mipi nan thinlung ah rak chia u. Zumh ngamnak in drone pasarih nihin ah kan kuat. Pathian nih tluang tein phakter seh. Cucu tuzaan i kan au cuahmah mi hi nan rak chuah te lai hi a herh zia hen theih lai tiah kan zumh. A herh tuk caah le cucaah cun khatiang zong kha mipi nih thei u. Nihin chun ah pasarih kan kuat a ba in. Zeicah emergency pei si cu. Mipi hna a sawsawh an tlang kan au lo. sawh an tlang kan au lo ti kha rak kan theihpi u hram in ti kha kan chim ka duh. Le a siah cun atu cu hika hin ṭhai hi a van kan ṭhutpi lonak a sau caah khan hla fung khan kan van sakter ṭhan lai cucun pupui te kan van sawm lai. Elo siseh na van ka sawm ṭhan ca ka lawm tuk mawi. An rel kum li tling cang ee timi hla si lai. Cang ko ning ka ti zong ah hin thinlung ah mah bangin a por ṭhan tawn. Saptem kan run in le maw kan hngatchanmi kan tukhal Sianginn nan rel nih an rel kum li tling cang Zingnu kan thang ṭhat tawnnak kan biakinn run le kan tukhal cung biak hum aw Dawtu ngei lo bang Sodom le hramtu ngei lo tein Sianginn nan rel i an rel kum li tling cang Khuari le van te tlang khi kan hmuan e khuapi Kuan le sen le bawmṭi in Chiar bang cio hna maw ai zo maw na tiin kan tukhal hram awkah a caan an rel kho ti lai lo. Hawi cio bang in nichuah le nitlak kan zam i semaw nutar patar tiang lungrawn le run in kaltak siang lo na bang kan ṭah na le kan hram ai na an rel kum li ting cang e Khuari le van ṭe tlang khi kan hluan e khuapi Guan le zen le mongṭi in chiar bang duh cio hna maw ai zo maw ka nu tiin kan tukhal hram awkah Thlam na cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Zeitindah a um? Zeitin na um? Keimah ma zeitin ma ka um maw? Nan zeitin hla um ka ti cu. Kal lai hi. Kan i lawm tuk. Hai. Ai kha aw na aw chuak ti lo, na aw um ti lo. Oh. Aw a tlau. Na aw um ti lo. Atu na aw na holh kan thei ti lo. Poi lo, amah um po ah za ko. Amah um ko. Na van sak ṭhan te la ṭha te van Si. Na van nolh ṭhan te la mu. Na lolh ṭhan na lolh ṭhan te la na duhmi te. An rem ko. Mah kha hla khat ko seh. Si si si. Si seh. Asiahcun ka in pupui te kan van in sawm lai i atu lio cun biahal ding hi kan thei ve lo. Hal kan i halmi hi a tam tuk cang la a dih. Le nangmah nih a ṭha na timi kha van kan chim phot lo rih in Thantlang hi tei zokzok kan duh. Keimah nih Hi lo atu i kan target mi kan hmaika ummi si ko. Keimah nih ka van hal la. Oh, van hal. Zeitin zeitin hlah ralkap lei zong in mu kan ralkap hna lei zong in cawl hna selaw selaw mipi lei kap cun cawl u selaw na saduhthah a si kan ral kan Thantlang hi fawi te kan lak khawh hnga timi nangmah mu hei si ko selaw. Oh. Tu cu maw minung thazaang nih a tlin thei tawk nak i sang in hna an ṭuan. Cun kha A lai ma ṭha ve lo tu hi. Mm, a lai na si fak. A si ding. Ka aw nan thei thei maw? Tha cang Ah, tha van cang. nolh van nolh ṭhan atu na chimmi kha. Ah, ya tile ka line hi ṭha lem lo i ri ka tlung i zum ka to le wifi zum ka to ding mi nan cawng ya cia si le ka to caan ah hi wifi hi siat theu cu. Yang Cawng ruang ya ah lo siat cha ti te. tla. Ah, yang ruang ah siat theu ti tla a wifi nei tu pa nih ri ka thleng zan ah in ra sim na min tlan sat cat mai. Tu nu hemi the le khami thon pe tla in tla thu sim ding te ka nei lai. I minung nih ralkap nih kan ralbawi a hruaitu ralbawi pawl nih ralkap nih minung thazaang nih a tlin theinak i sang in hna an ṭuan. Hna an ṭuan. Nain Thantlang lawng si lo, a tang hrih laimi kha khavek a si ṭheh thlang ding. Khavek a si ṭheh thlang ding. Tu CB, CNDF nih an Jerusalem operation tla hi olte in cu a nga ding ka zum lo. Insin hmu tampi an tuah ding. An tuah cia. Kawl ralhrang nih an tuah cia. I khami neh ding in cu thinlung caknak, thazaang caknak, ralthuam caknak, Pathian caknak a ṭul. Theihtawk kan suah ding i tuṭum ah operation a rei vivo i ka va hmuhmi pakhat cu one command a poimawh dan zia hi ka hmu fiang. One command a poimawh dan zia hi ka hmu fiang. I one command a poimawh zia le suhphuai hmuh pakhat a meih pakhat tang i feh a poimawh zia tuṭum ah a lang ka ti. Khakha zoh paoh nih kanmah sungah aa chat kha kan pinsin ding. Tulai ka man lo zet ka tinak tla. Sising i a femi ralkap a tangmi kha khami hrangah kha kanmah kem ah muamman te nan le lecture ka pek vivo. Tindan pakhat kan nei ralkap tindan khana lecture ka pek. Cun ṭaphuai si pung kha a poimawh tuk thlang ti kha fiang tuk in ka hmu thlang kei cu. I a mei pakhat a mei sisin hmu ralkap cu sinke ukchuk hmu kan ti. Tatui tatan tamei kan ti. Khami a poimawh zia kha tutum a fiang tuk in ka hmu thlang. I cu ruangah pinsin ding tampi kan nei cun kanmah ah Ciua ka kuai i hrangah kum 40 tlun lam pawl tindan kan kai duh an ti khami pawl ka buaipi tikah ka man lo tuk ruangah zum ah tla lang thei lomi ka si. A poimawh bikmi cu mipi thinlung si ko. Tuzan ah tla simbet ding ka neimi cu Thantlang mipi ral neh duhnak thinlung khi khivek thinlung khi pengkip tlangkip nih kan nei a ṭul. Thantlang mipi ramsung um ramleng um nan thinlung ka uar tuk. kha vek rori ding si. Thuhla ka theimi a dik maw dik lo ka thei lo. Sawpumi pa pakhat cu amah ruat ruat in a rak ruat ve. Khuai hngal kan thei ko. Khuai tumpi bu kha khami ralkap sakhan sungah drone in thlak a tum i burit ton amah ten bu kha khuai hngal bu kha va lak a tum. A rak tlung nawn lo tikah kha a chungkhar pawl nih an mang bangin hawl tikah khuai nih ceilak in khuai nih a zuk an ti. Mah le mah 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 mimal cio sawpum khuami si an ti cucu. Mah le pumpak cio in ralhrang nehnak dingah a phunphun in ruatnak an rak tuah ve. A rel a tuah tummi le a thil ti tummi kha a ngaingai hlawhtling sela khami sung i ummi Kawl ralhrang pawl cu he len tan chia tengteng a ṭul ding. Cu tluk tiang in Thlantlang mipi nih hi neh duhnak thinlung nan nei. Lai arti an neimi tla an ei siang lo kan ralkap pawl hrangah an ti. Kan ralkap hliam hma le kan chingmi pawl nih an relmi cu zan nazi 12 ah tla siseh, zan nazi pakhat tla, tla siseh, khua kan phianmi mipi nih an neihmi tete pek ding rori in rak bawh. Thantlang mipi thinlung vek hi kan mipi nih nei ve hai sehla kan duh zet ti hi kan ralkap pawl rak sim tlungmi a si ṭheh ringring. Cun thil pakhat kan Chin ram sungah Thantlang lawng a si lo. Kan Chin ram sungah Kawl ralhrang kan neh lo li i mah le khua, mah le inn, mah le lo cio i tlung hi kan duh cio thlang ning ka zum. Ramdang i ummi pawl tla nan thei tuk rak suah kan ti reronak cu thil dang a si lo. Nan sungkhar le pawl kan Chin ram an um lai, kan Chinland an um lai, cu ruangah thei tuk rak suah u. Raltlan si har dan zia hi a tak i tuartu lawng nih kan thei. Kei tla hi dothlennak hrangah ka pumpek awk hnu ah ka sungkhar le pawl hi harsa zet in raltlan in kan um. Cu ruangah mah inn le lo mah khua ah mah inn le lo ah tung hi an duh tuk thlang. Raltlan si cu mi nih eio baro ino ti hngak i mi ram ah mah ram vek i zalen tak i um thei lo thla hrung awk hrimhrim i um kum thum a si thlang. Cu ruangah kan nehnak dingah cu theitawk rua so mi ram ah yang tlukin unau kan si kan si ti man sela unau thinlung ngaingai an rak pu lo tikah theu tikah an rak pu lo theu tikah a thu in cu a ṭha zet nain mimal pumpak tete in raltlang raltlan i inn ning thlang inn khop thlang lai lai chang kan ti pei cu buban thawn lai lai chang minung nih kan ei i duh lo cing le khop nek nek i kan ei i kan khop tuk vek rori in mi nih inn ning thlang mi ei aw inn aw i taw ti hngak ringring i um cuk nan nu le pa nan sungkhar pawl cio khan nan duh ding ka zu lo thei tawk rak so kei tla ka Chin in Chinland kan rak tlung lai ah Naga tawngdan ah ni 40 leng rawl ei ding nei loin kan um mi kan rak tlung vivo i Manipur ah Manipur ihsin Mizoram kan rak kai i kan rak kainak ah Manipur le Mizoram ri kiang i Thahlawn ti khua ah eh, Hianghun ti khua ah Christmas lai si thlen inn pa nih kha kan nih cu rawl ei ding tu Christmas ruangah rawl kan ei tum lo i Mizo chang lai chang kha rawl ah rin kan tum na ei ve thei kem ti e ei thei e ka ti annih nih tampi an ei lai ah fun khat hmanh kha ka ei cem thei lo tu ni tiang Mizo chang ka ei nawn lo a khop in ka khop kha vek dinhmun kha kan ram i ralhrang nih in siatsuah ruang i raltlan pawl kan dinhmun rori cu kha kha si. In mikhualtu pawl nih in khop thlang. Mitui ka relmi pehtlai in kei rel ding. Hualngo ram le Mizoram hi ramri kan si ṭio tiva nih in ṭhen. A taw bik in rel le Sikpha Phai Sazep Vangca Lianpui Sesi Khuangleng Hruaikawn Bulfek Zokhawthar a saklam ah Tlangsam Zote Hnahlan Khuahlei thum thawn ramri awk kan si. Khuahlei thum thawn. A khuadang pawl khuahlun kan ti pei cu. Khuahlun pawl nih cu an mino an ṭhalai an kilkhawi thei lomi sungmah dingin thu sim dingin tla ti theo. Cun khami thawn pehtlai ka rel duhmi um. Ram pakhat nih a chukcha ana timi hi a nei. Ram pakhat nih. India ram nih India ram danpi a nei. Kawlram nih Kawlram dan a nei. America nih tla ram dan a nei ding. Tuluk nih tla ram dan a nei. Thailand nih tla ram dan a nei. Khakha pakhat le pakhat za awk dan si. Cu ve khin kan ram hi rambuai cu a si ruangah dan um lo a si lo. Kanmah le pengtlang cio in pitu i kan tuan cio, kan tuah cio. Kanmah le pengtlang i kan nei cio. Kha kan neinak ah dan pakhat in ram kan hruai khakha za awk ding si. India ram ah Kawlram mi kan Chin ram mi India ram dan an thlun lo le maw thil poi an va tuah le maw India ram dan in hremnak an tong ding, thong an tlak ding, hremnak an tong ding. Cu vekin kanmah ram le cio ah kan ram sungah thil ṭhalo le thil poi an rak ṭuan le khakha kan dan in ayi kan yu ve khakha pakhat le pakhat za awknak si. Cumi khop 13 lak i khokhat kanmah thawn tetsaimi khua pakhat. Pakhat khat a um le VC, mino, NGO zong in PI in pek ringring voi li a si thlang voi li. Kan ram sung lam ah buainak kan rak tuah, kan ram sung lam ah kan rak kai. India ram mi a si nan suah lo le kan lo buai hnawh ding ti ringring si. Tu ah tla khavek thil a thleng lala thlang. Pakhat ka rel duhmi cu a chuk a chia na kan nei. Mizoram sungah kan va fawl lo. Cu vekin khavek an duh lo le kan ram sungah an fawl ding a si ve lo. Ti sik cu a ṭul le ka rel le ding. Voi li ka ve kan tong thlang. NGO mingin a yang yang mo in in buai hnawh tum ringring. Yang ruangah tarin in pu lo ti vek anmah uknak tangah kan um riai lo. Kha vek tong ringring dingmi kan duh lo si le kan ral a simi Kawl ralhrang kha ram zamrang te neh a ṭul. Nehnak dingah cu mipi kan zate thazaang kan suah a ṭul. Kan neimi kan sumpai kan neimi kan paohpaoh kha kan pek ṭul. Cu vekin rel lo lomi thil pakhat a um. Front line sin ral a do reromi kan ralkap pawl a ṭuan reromi CDF, CNA yang ruangah an ṭuan thei a lang lo lam i ṭuan theinak ding i sumpai thilri yangkim a tawlreltu a suahtu mipi kha a um ruangah a si. Kha mipi kha kan hngilh thei lo. A feh theinak ding i hi revolution a feh theinak ding i a mawng rerotu a mawng rerotu kha hmaisa bik ah khakha kan thei ringring a ṭul. Khami a mawng rerotu kha ramsung ramleng um mipi nan si. Cuti vekin Cawhlan hi dothlennak timi hi a thoknak a hramthoknak kan thoknak a hmaan a ṭha tinak in a netabik hlawhtlinnak ṭha te i fel te i a tawp kan khar thei kha a poimawh bikmi cu si. Khakha mipi nih kan theih a ṭul. Mawi zetin le nehnak thawn awngmin hmuh thawn a tawp kan thlen thei kha a poimawh bik ti kha ka sim thei tawk si hri seh. Thusut ding nan nei le a ṭha nain CNO, CCACB nih an fehpi reromi Jerusalem Operation tla an thok thlang nai thlang ding ti cu ka zum deuh. An thok thlang ding cun ka zum deuh. Hei thok ve sela kan hrangah tla Thlantlang thusit kan sinnak ah tampi a santlai ding. Midang domi let pei zo rero lawng si loin Kawl sakapung a um Kaing tu tun hlen shui nai ba di an ti. Hmun kip ihsin kan do a tul. An Jerusalem operation hrangah tla duhsaknak ka hlan ka lungawi. Kan i lawm tuk Puite na van Dr. Bawi na halmi cu kheng maw? Hal duhmi hna na nei ti maw? Avan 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 khen ko si. Kan ralkap hna nih hin khi an ti khawh ning leng hin thazaang an chuah i an cawl ko. Ralṭhat ning le siseh, i pek ning le siseh, mipi nih hin dirkam an phu bak ko. An kan deuh bak lo ti a van chimmi zawn te kha kha khan a tling ko. Mipi tu hi kan chambau. Mipi nih hin thazaang kan chuah khawh tluk zan kan chuah lo ti hi keimah pumpak hrimhrim zong kai kai fiang tuk. Cu ruah cun vaurawng hi kan ṭhut pengnak hi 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 si. Mipi kan daithlang tuk. Dothlennak a si timi hi dothlennak si timi ai fiang lo. A bik in mino. Mino hi cu ka ruah poah an ka thin a hang colh. Hi ka ruahmi cu thinhan nan duh ahcun nivun kong ruat law nan thinhang peng ko lai an rak ti bal. Atu lio ramleng chuak ramleng ummi kan mino pawl kong ka ruah hin ka ruah puk ka thin a hang a ruang cu anmah kum ṭhirual bak a si ko mi ram chungah tam tuk fak tuk an tuar an thi an i hliam. Hika ramleng kan mino thazaang a chuahmi an um ve ko nain a tam u a tam u hi cu an zeihmanh a poi lo an i nuam sawsawh. Hi ka ruah ah hin ka thinhang peng le zeiti ve ve chim le awk cu ṭha ti ṭung lo le huat tlawng kan i hlawh le a poi cu poi taktak le hi hi kai buaipi ngaingai mi si cute cu ka lung um bia te ka van tan duh ta Pu Mawi. Pu Mawi pakhat tein ka van hal la. Eh. Kan ralbawi pakhat na si i ti. Atu kan dothlennak Chin State ah Chinland ah a ningpi i ral kan tei khawhnak ah keimah nih ka suaisam ning. Ralkap Chinland ralkap cu mah vial nan si cang. Hriamnam zong a tawk a zan nan nei cang. Meithal zong nan nei, kuan zong nan nei cang. Minung zong kan nei cang. I mi, milu tlawm deuh nunnak pek le hliamtuar kan tlawm deuhnak kan tlawm bu in teinak kan hmuh tuannak ding ahcun drone thongkhat nei usih ka ti. Cu ahcun milu mithi lo zong kan tlawm lai i hliamtuar zong kan tlawm lai i kan ral hi rang tein kan tei lai tiah ka ti. Mah ah hin nangmah nih na hmuh ning ah drone thongkhat cu a tam tuk cu zat hrawng a um ahcun cutin khatin a si kho timi kong na hmuh ning hong kan ruah tuah law tiah ka van in sawm. ရှမ်းမြောက်ရှမ်းမြောက်စစ်ဆင်ရေးပထမလှိုင်းက yang ruangah khuapi pawl kha zamrang ten an neh vivo ol ten an neh vivo ti le sisin i pakhat hrangah kha drone thong khat khami drone a ṭuantu ding thong li mino mithiam Ziang tluk i jammer a cak nak an defend awknak ah tla jammer pakhat nih drone pakhat lawng a kai thei. Drone thong khat a zam le cu an jammer system a siat theh. Cun khami hrangah NUG tang i mino mithiam kha pinya shin kha thong li an tel drone thong khat ralkap kha thong hrai sin thong 20 sakhan a tum maw a fate maw drone thong khat a dotu ding kha thong hrai sin thong 20 khami an yang lo ti vivo tikah yang nih a kham thei ding drone thong khat kha a tam lo drone pahnih khat a rak tlak le tla khami sungah hna tampi a ṭuan thei tikah sising ya kha ol tukin Shanmiao sising ya kha an ra an rak nehmi si khuapi pawl tu ah tla a si vivo ko a si vivo ko Tuluk tuahmi drone a sinmin drone pawl an si mal bik thong khat thong khat drone thong khat voi khat ah a zam le cu yang jammer hmanh nih a kham thei lo pali nga rak tlak maw pahra rak tlak maw thong khat ah za man rak tlak sela zakua nih na tuk in an phom thei khakha a fe dan si cun hi zat kan si thlang One Command in ral kan rak do Chinland Council CC ralkap in ral kan do thlang a poimaw bik cu One Command command pakhat tang i um kan tul ralkap kha CDF kan si le hman kha Defense Force a chingpaing si loin full time in ralkap vekin kan phuaisi a tul thlang. Khami a si le tu hnakin a thi khai a mal ding, a chia a mal ding. Khakha a si dan si. Drone thong khat. Cun cu vekin drone hi Kawl ralhrang nih tun tun che che in napin tu an rak hmang ve thlang. Kan nih Laitlang ah an ra iang lo thei hri lo i Mindat ah cun hmang zo. Hmun dang ah an hmang thei hri lo. Kawlram sungah cu drone kha ṭunṭun cecen an rak hmang. Leshi cozah, Leshi i ana a kaitu an si tikah ram pakhat vek an si tikah kannih vek a si lo annih cu rang zetin an pin sin ke rang zetin thil an tuah vivo. Tui Kawlram sung Sagaing Kali lam i an hmanmi drone cu drone bomb paruk voikhat ah a phur thei. Cun a hmaisa in rak hman vek si lo sang pin a rak hmang. AUV drone kan nih Chin ram ah ra hmang hri lo. AUV drone pi thongkul tlun ihsin a thlak thei. Khavek an rak mang pang si le cu kan nih nih cu kan cem kapnak kan nei nawn lo. Cu ruangah zamrang te kan ne a tul. Tu Kali Kabaw lam Sagaing lam i an hmanmi drone pawl cu tu kan drone pawl hnakin hi sang ah a zam thei. Cun bomb 81 bomb paruk paruk tu kan nih bomb hna ki yang lomi chauze mama pungti tivek sile tla paruk khana ki tum tla paruk paruk in a khai thei a thlak thei i mi lawng bung tivek ama a tuan i kalian hmang cu a sang cu a sang lo nain 81 mu kha pahnih pahnih in a thlak mi lawng bung tivek a thlak khakha buaipi na sa ve tul khakha ṭuan ṭuan che che nan rak mang thlang kan mipi nih hi thazaang kan thawh i tui drone team pawl an thiam tuk kawl ralhrang i nih an rak drone team pawl hnakin kan nih cu a let in kan rak tuan ruangah kha vek kan hmangmi vek kha tu cu anmah nih an hmang ve lala thlang. Kha ruangah zamrang te kan neh a ṭul. Kan Chinland sung ihsin zamrang ten Kawl ralhrang kan dawi suah a ṭul. Cumi i pehtlai in thil pakhat thil pakhat mipi thei dingah rel duhmi ka nei. Vanzam a rak zam chuak, bomber, fighter a rak zam chuak. A rak zam chuak khoi a thleng khoi a thleng ti kha hmun kip in tarin a rak lut. A target dingmi thuṭhimnak ah thlantlang bom ding in a rak chuak. Yati uru a chin i mero piti a bom thei lo, bom a thlak thei lo i a kir sal le khami cia kha kan ralringmi si thlang. Ya ti le bom thawn kha yang tik hmanh ah li in kun ah a ṭum nawn lo. Tu i mipi yang kahpawhnak um lo, kahpawhnak um lonak bom a thlak timi pawl kha khavek kha si. Bom a thlaknak ding ah bom thlak ding a khon a yi a um lo ruang i a kir sal ni kha name cinak le media i a lang tamnak mipi yang ti lo mipi par i bom an thlak tlung ringring mi kha khami si. A kir lam a thlaknak ding a fei thlak lo i a kir le cu kan ralring tuk thlang. Cu ruangah yang kan tuahmi kan tuanmi tampi kan rel suak ngam lo media i kan rel ngam lo mi tampi a um. Ya ti le khavek a hmingthangnak le yang lonak kha location an nei mi kha an tlung zong in bom thlaknak ding ah an thlak thei lo le an tlung zong ah khana pawl kha an thlak mi si. Kha kha kan ralring bik. Khami cia ah a yang man kapongnak um lo i bom an thlak rero mi kha kha pawl kha si ti kha mipi nih kan thei ding ah ka rel duh. Cu ruangah na kan tuan kan fepi hmai kan sawn zet hmai kan sawn zet. Khami pawl paohpaoh kha mipi nih nan thei duh fawn nan thei duhmi kha kan sim ngam lo ṭheumi kha kha si ti kha ka hei rel tel duh i cun tuzan tuzing vau ruangah ka topi thaizing Chinlung Media Kawl a si sinah tip zing hi CDM Mara pawl ka topi ding i kanmah lam tlawngkai ni khat i sin kanmah ah fund kan hawl ve ding rili pui paw sia ni thum maw ni li maw ya ti le uniform bulletproof helmet pawl kan poimaw sal tuk thlang i theitawk in in bawm cio ding in nan ka lo sawm hai ci ka lo ngoi. Kan i lawm kan i lawm. Puvan drone thongkhat cu zalh Hihi tuah khawh tuk ding si cu mu. Kan tuah khawh ding si cu. Nain kan tuah lo cu. Tuah khawh ding bak si ko. Ai mai te van thil ta ka van duh mi si. Ta te khati mu mi pakhat ten. Mai hi kan tuah khawh tuk ding mi si kan tuah bak lo mi si le Jamar hi kan theih cio bantuk Jamar kong kau kan theih tuk lo le atu i an chim mi hi nai ci kua te lawng kan theih cio kan mah zong nih Jamar hi atu drone tlawmpal te hi cu a duh tawk a tlaih khawh hna. Drone a tam deuh cun ai pha do lo le a molh le a tlai kho ti hna lo. Le khakha cu atu mu khi practical in an an chimmi kha si. Le cu cun tam tam deuh thazaang chuah u selaw a kenkip lo khin chuak hna selaw khakha an jamar hi a molh le ai hmang kho ti lo. Duh tawk in kha tikah khan rian ṭuan khawh si ti khi atu hi an chimmi si si le cucaah cun drone hi tam deuh hi thazaang chuah cio ko hna usih. Atu hi kan au mi hi kan au sawsawh lo. A te seih hin chim lawlaw khi chim thlu awk khi a ṭha lo caah khin bia hi zahco cu kan nganh le kan chim a herh tuk ti tiang hi kan chimmi kha si. Cuahcun mipi tei taktak a duhmi kan ralkap hna him hna seh. Cucun i hliam tuk ti hna hlah seh. Cucun ral zong tei colh u sih ti na duh ve ko si ahcun thawh bak ko. Na thawh lo khan cun na duh taktak lo. An duh le va thi ko hna seh. An duh le vai hliam ko hna seh. An duh can a si professor ko seh. Ti he khan ai khat um sawsawh kha cu mu. Tu tiang hi Thantlang operation tiang kan au cang. Atuan drone ca an herh tu kan man au le hiti hi tha tin pumpak pumpak ngaih bak in rak ngai u ti kha ka van chim ta duh kai lawm pu moi. Mm. Siseh, drone tampi cawk kan hau. Ah, a herhmi hi tam tuk i. Nga chim lengmang dih lo. Zeidah update ma na neih biak ku? Oh, ka update a Oh, lian ngan kho ti na lo. a lian ngan tukmi. Ah, a lian ngan mi ka van chim deuh hlan te ah khan Heli Ah. Sui ni a van thawl ani hi zeitik poah ah tho peng ve mi a si le a tho ah in zeitik man an zakhat a tho bal lo zahnih peng ha tho peng phone hoi le ka lawm A min cu nak za pe bek nak van langter ta nau si a Heli min kha Sui van chim. Heli Sui Ah, na holh rang tuk lo cu Eli Sui. Af Oh Heli Sui Heli Sui. Oh, amah Oh. kha select lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Cun drone cawknak ca khan a si ṭhiamṭhiam le Ceu Thang sinin ngaramh dollar 5 kan tlaih Wow. kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zapai pek nak langter ṭhan hna usih. Kan i lawm tuk. Ka kha Ngaramh ram hnih. Ngaramh ram hnih. Tuzaan hi ngaramh ram hnih kan tlaih. Yeah. Mm. Hai, ka van update ve la. Oh, update ca to so na to la hi. Hmm. Pi Ṭial Ci Hriphi drone caah dollar 100, Pu Bawi Lian Thawng Hriangkhan drone caah dollar 50 kutbengnak he van lawm ta hna usih. Kan i lawm. Kha zaangfahnak te atu minung thongkhat nih an kan zoh i kha a kan zohtu pawl comment pawl zoh ah khan nanmah le nanmah bia nan i el. A cheu nih nan ruahnak tein hrokual timi nih na van timi drone hi jem zeitluk a tam zongah Zemma Zemma nih tlai lo in um hlei lo hei ti pawl na ruahnak na van kan cheuhmi tete kha kan rak hmuh le kan in zoom lo zeitluk in a kan cheuh zongah mu kan in zoom lo aw kan ralkap tampi drone ah expert tampi an um. Cucaah cun nang cu kan in zoom lo ti kha ka van langhter ta. Ai lawm. Na tlang tar ah kan in zoom lo. Na tlang tar ah kan in zoom lo. Hrokual kan in zoom lo ti se mu. Pavan nih a chimmi kha hrokual nang cu kan in zoom lo ti se. Kan fiang dih ko lai. Dalan, dalan a si. Dalan a si ti kha na van peh ti. Dalan hmanh ah lan ṭhalo. Dalan hmanh ah lan ṭhalo kan ti la. Kan siseh. Kha a si ahcun hika hin kan pi nivan zing kan van sawm lai i a pakhat te na sia herhmi paoh kha na kan chimh ko lai. Nang cu he thil dang kong kan in hal lai lo. Amah balte hal ka van in duhmi cu thil zuar Thil zuar hi group phun in nan um maw? Khi nan i pehtlai hna maw? Tite kha ka van in hal chih duhmi si. Le a dang kha nangmah nih na siaherhmi chim na duhmi paoh ka van kan chimh lai. Nangmah caan siseh. Na aw na mute khah. Mm. Hello, voihnihnak caan ṭha ka vun hmuh ṭhan caah kaa lawm timi kha vun chim ta ka duh. E, thil zuar hi group in nan um maw timi pummawi nih vun ka halmi kha kan thil zuarnak group kha a tlau rih lai ka zum lo e mah USA thil a zuarmi online thil zuarmi tete kha group kan rak i tuah bal. I dothlennak ka mah rak si zei bantuk zawn ah dah rak si kha e kan ti khawh tawk cio te kan rak thawh e zei bantuk a dik a si kha cu lakhruak pi in vun si ka vun thei ti lo e mi zong kan rak bawm bal e mah kan group te kha mati khan kan hrawk lo e a herh caan ah kan hman ṭhan lai kan ti na tein kan hmang ti lo hi te ka hmu ti lo e a rawk hnga ma rawk lo dik ti cu ka thei ti lo e ke a fawinak in cun pehzulh in ke kan um ti lo ti kha ka vun chim duh mah le pumpak cio te khan si ko ti kha ka vun chim duh e Vei ah hmasa bik ah atu bantuk tilim operation caah hin atu hi voi linak a vun si cang si kaw nikum nikum February thla kha voi zeizatnak dah a rak si hnga cu ka thei lo i mu. Nikum February thla tilim operation Thantlang laknak ah khan Ka nu lei in ka ṭa ka cousin pakhat a rak thi bal ve. A rak thi bal ve. Mah lio ahcun a fawinak in cun kan ngaih kha rak chia tuk i mah bantuk i an thih caan pasal ṭha hna an vun thih caan paoh ah hin ka Facebook te ah hin kaa share tawn hna i vai Pasal mah ka ṭa te a rak thih zong ahcun ka ti midang a thimi huap in khan atu cu vun chim ka duh i pasal ṭha hna a thimi paohpaoh kha pasal ṭha kan ti hna. Ram le miphun caah nan nunnak nan i pek, nan caan nan pek, upatnak kan in pek hna. Nan neh hnu siaherh lo tein va liam ko kun u law vai a tangmi nan neh hnu ban tu kha a tangmi kan nih pawl nih kan rak pehzulh lai kan rak ṭuan chuah te lai ti khin Facebook ah ka ṭial tawn. E ka ṭial tawn i ma cucu keimah lawng ma ti ahcun si hlah midang zong nih khan an ṭial tawnmi le ṭahhla an lawhnak hna, an zun an muainak hna cu tampi kha kan hei hmuh cio, nan hei hmuh cio. I uh, vei ah an chim tawn ciomi, an chim ṭheo ciomi cu Laimi hi ruak aa sunhsakmi kan si. Thih le lo ah hin kan i daw khun, kan i hlam khun, kan i thlumhnar khun ti kha an chim lengmang i cucu ho paoh nih kan tuah ciomi si. I keimah kha mah bantukin khua ka ruah ka ruah tikah hin thih ni i kan i bulhmi, kan i thlumhnarhmi, kan i ṭhutpimi, kan i tuammuaimi kha a ṭha tuk ko natein cu nak i a ṭha chinchinmi cu a thi ciami cu zeitluk i kan va hramh hna le kan tuamh hna le kan sunhsak hna zongah khan an thi leh cang i an thei ti lo i an thlarau ca kha cu Bawipa nih ṭawan a lakmi hna Pathian nih ṭawan a lakmi hna si ko caah an thei ti lo i cu nak chak in cun kan nun lio ah hin i daw hna u si law nun chung i i dawt tu hi a biapi deuh ti hi vai ka hmuh fianmi si. E keimah hi ka pa nih a ka thih tak cang, ka ṭa te nih a ka thih tak cang tikah hin thih hi zeitluk in dah a fah timi kha a tuar vemi ka si caah um, nun lio ah i dawt ding a si timi hi vai khi kan nunnak in khin ka lung a fiang ngaimi si. E cu ve bantukin cun atu lio ah tuan deuh i ka vun chimmi hna fanu fapa hna an chuahka in ram le miphun caah Pathian thluachuahnak rak kan pek piak ko hna tiah nu le pa nih kan rak apmi hna fanu fapa hna nihin na Pathian nih a vun hman taktak hna i ram le miphun caah an thih ni lawng hi va zun len le va muai len le miphun ningpi i va ṭah len kha anmah cu an thi cang i zeihmanh an thei ti lo i a ṭhahnem ma ti cun a ṭhahnem ve ko a ṭha ko ngaihchiami ning ngaih va chiat cu a ṭha tuk i sinain cu nakin a ṭha deuhmi cu an nun lio ah an dam lio ah an ei khawh lio ah an herh lio ah kan bawmhmi hna le an herhmi ti le rawl te kan pek khawhmi hna vai an herhmi uniform te kan cawkpiak khawhmi hna an herhmi kuan le zen meithal te chambau loin kan pek khawhmi hna kha an lat in a biapi deuh ti kha kei ka hmuh khawhmi si. Cucu vai thihnak zeitluk in dah a fak ti i innchungkhar i thihnak le lohnak a tuar ciami nih cun nan lung a fiang ngai cio lai na tein a tuar rih lomi tu nih cun ai Bawipa nih in hnem ko hna seh daihnak in pe ko hna seh ti i comment kan va ṭial vial in khin a za tawn e sinatein a tuar taktak mi caah khin cun nun lio ah zeitluk in dah i dawt a biapi timi khi kan fiang ngai i mah ca cun hika i a kan zohmi nan dihlak zong tuzan ah hin drone kan herh bik ko an ti caah hin an herh bikmi te cu kan ralkap hna an nun chung le an dam chungah vai cawkpiak khawh le tuahpiak khawh i zuam ko hna u si timi kha vun chim ka duh. Cun a liam ciami ka ngakchiat lio tuk ah a si. Kan lung a fiannak ding in cun Pu Mawi hi CNA ralkap a rak si bal tiin ka theih i anmah lio hrawng ah hin rak si dawh a si. E, ka ngakchiat lio ah ka pa lei in ka cousin pakhat hi CNA ralkap a rak si bal ve i vai Thantlang ah a nunnak a kan liam tak tiah ka theih. E kan ngakchiat deuh lio a si ruangah mah lio ah khan cun uh, i hlathlai ngam le i hramhkauh ngam kha a rak si lo i vai Thantlang ah a nunnak a liam ti vial kha kan rak theih i zeihmanh kan rak hlat khawhmi a rak um lo. I mah lio ah khan Uh, mah ka ṭa cu a hawile he si dawh an si. Uh, khua pakhat ah Thantlang peng khua pakhat ah an lut i uh, ningcang lo deuh in khuami kha hnahnawhnak an pek hna ruangah uh, an va luhnak khuami nih khan Uh, mah lio cu uktu cu ralkap an si maw Kawl ralkap sin ah khan thawng an thanh hna i cu in cun khua uh, Kawl ralkap nih cun an rak tlaih hna i Thantlang ah khan an hrem hna i an nunnak a liam timi kha kan rak theih khawh tawk a rak si. Kan rak theih khawh tawk a rak si. Mah lio ah khan atu cu zei ruang ah dah mah kong cu ka chim duh ti ahcun ka fale khan ka ṭale khan a simi CNA ralkap, miphun ralkap, Chin ralkap, CDF nan va si zong ah zei nan va si zong ah kei ka caah khan cun Chinland ralkap kan ti hna i mu na dihlak te khan kan dawt dih hna i kha bantuk sin ah khan vai chim ka duhmi a um i ma cucu zeidah a si tiah cun Atu ah hin mipi nih kan in dirkamh hna i mipi nih kan in dawt hna. Thlacampiaktu tampi nan ngei. Phaisa in chaw le va in nan herhmi in a si khawh tawk tein bawmhchanh ding hi mipi nih rian ah kan i ruah i ramchung ramleng he dawtu tampi nan ngei ti kha vun chim ka duh i cu ve bantukin dawtmi nan sinak le nan i hrukmi uniform nan i hrukmi uniform nan uniform kha le nan sinak mipi nih an in dawtnak hna an in zalhpiakmi hna hriamnam hmangin nan um nan kal nan luh nan chuahnak ah mipi hna caah harnak a petu Fahnak a petu, ngaihchiatnak a petu nan si lo ding kha a biapi tuk ti kha vun chim ka duh i kha bantukin fahnak, ngaihchiatnak a petu nan si ahcun a fawinak in cun atu Kawl ralkap zong hi a ngaingai te ti ahcun ralkap an simi kha kan huatmi a si lo i an ralkap sinak kha kan dohmi a si lo i an ralkap sinak an upat lo i vai khi ningcang te an hman thiam lo ruang tu ah khan mipi nih kan dohmi hna le kan dawt lomi hna kha a si caah khan uh, kan dawtmi kan fale kan nau miphun hawi miphun ralkap nan dihlak nan um nan kal nan luh nan chuahnak ah ningcang tein le nan sinak upat hmaizah tein nan mipi hna nih kan in dawt tuk hna le kan in bochan tuk hna bantuk tein hin luhchuah khawh le um i zuam u ti kha hringtu pakhat nan nu dirhmun khan in khin vai siaherhnak bia te khi vun chim ka duh. Cun khuakhang laireltu kan pa le sin ah khin hei chim ka duhmi a um rih i innchungkhar ah nu le va a ngeimi hi pa hi vai innchungkhar i khua kan saknak ah khin khi daithlang deuh le vei deuh i khua a sami khi an si. Chungkhar ngei lawng te kan si hna i ṭhai le biakku dah ti lo cu daithlang deuh in an vun um hna tikah khan nu nih an lu an chuah lai te hna an thil hruk a rem ma hei ti bantuk tete vun zohkhenh le vai vun tuaktan deuh kha an hau hei ti bantuk kha si tawn tikah khin cu bantuk in cun kan pa le khuakhang laireltu hna zong uh, hlan ah khan hika zongah an chim i kan pa hrimhrim zong hi Chinland Club ah fan a rak khawltu a si ve caah hin mipi hna nih a fawinak in cun cheu hnih ah cheu khat hmanh nih an rak dirkamh hna lo. A hlan lio kong ka chim bia mu. Cheu hnih ah kan miphun ningin cheu thum cheu khat hrawnghrang hmanh nih dirkamhtu nan rak ngei hna lo i sinatein atu cu Pathian zaangfahnak in cheu thum kan Chin mipi cheu thum cheu hnih nih dirkamhmi nan vun si cang tikah hin hlanlio nan sining ah dirkamhmi nan rak si lo lio kha zeitluk in dah a fah i nuncan khuasaknak ah nan har timi kha nan theih. Cun atu lio ah dirkamhmi mipi nih dirkamhmi nan vun si tikah khan mipi nih dirkamhmi bu in nun cu zei bantuk dah a si ti cu nan theih ko tikah khuakhan lai nan rel tikah vai ningcang tein le Bawipa mithmai zoh bu tein vai khuakhan lai rel zong i zuam u law nihin ni kan tuahmi cio nihin ni nan tuahmi cio hi kan tuhmi cio hi kan zun ṭhan te ding cio a si tik a si caah hin vai khi ralring tein vai khuakhan lairel i zuam u hei ti khi vai khi keimah ka kan pa le dirhmun nupi le innchungkhar pakhat dirhmun in khin vai leng an chuah lai khuakhan lai an rel lai i vai khi kan lung khi zei ka ti lai kan vale leng an chuah i pakhat khat thil an tuah ahcun nupi le cu lungrethei ngai in innchungkhar ah kan rak um i khi ti bantuk in khin khuakhan le lairel i zuam u ti kha kan hruaitu hna kan pale sin zong ah khin chim ka duh i vai mipi nih kan in dirpiak hna kan in dirpi ko hna nupi le zong nih thla kan in campiak hna i zuam u Bawipa nih nun sau chan saunak in pe hna seh law fimnak in chap ko hna seh ti kha vun chim ka duh. Cun atu lio i kan hei chim kan hei au mi cu nan thei dih cio ko i zei bantuk bia kan va chim cio kan va rel cio kan va au cio zongah khan a donghnak i kan herhmi kha cu phaisa a si ko. Phaisa a si ko i vei ah phaisa lo in khan cun zeihmanh tuah khawh si lo. Atu drone e kan timi zong cu phaisa zei bantuk paoh kuan zen uniform te hna zong ahcun zei bantuk paoh ah khan minung khuasaknak ah phaisa dih kan herh bantukin ral kan dohnak ah zei bantuk paoh ah khan phaisa lawng te kha kan herhmi si ko caah a chim kan thiam ngai e biachim kan thiam ngai kan chim sek a chim thiammi nih an chimmi hi a ṭha tuk ko nain atu lio ahcun kan i chim sek i kan thiam tuk len mi nakin khin phaisa te kan rak thawhmi kha man a ngei deuh khuakhang lai reltu le a chim a reltu kha a dang tein an um ve ko caah khan atu i comment nih a vun i si pah cuahmah mi zong kha vun thawh ve ko u ti kha ka vun in nawl hna. Vai nan i siknak comment nih nan i entainak lawng in khan dih lo in khan nan zel te kha vun kau ve u law fangkul te 30 40 nga te zong kha vun ṭheh ve ko u cucu san a tlai tuk mi si e atu lio ahcun a donghnak ah vai chun zong a phaisa zan zong a phaisa kan mang tiang zong ah a herhmi kha cu phaisa si ko e Mah caah khan phaisa tu kha thawh khawh vun i zuam cio ve ko hna usih ti kha vun chim ka duh i nan dihlak cungah kaa lawm tuk. Mm. Kan i lawm tuk. Pini Vanzing na kan chimhmi ṭha tuk, ṭha tuk hringhran kan i lawm. Asiahcun uh, ṭha i kha na hlasak kha van pehzulh awk a ṭha lai maw? Na tlamtling maw? Cangin. Okay. Van kan pehzulh piak law kan van ngai ṭhan rih lai. Ai hla sak chungah khan update ding ra kan pe hram mu tu kha tluk fak khan bia a dih cang. Kai na thawh lo a si ah khan cun a dih cang ko. Rak thawh cio ti kha ka van tanh ta duh ve mu. Pu Mawi ka lawm. Ka to lo nak sau te lul he tu kha ka sound asi ka sound zong kha van ṭha lo ngai i a kan zohtu zong na hmai kan khap lo ngai hna a van ro ṭhan sual si zongah rak ka ngaithiam ṭhan u ti kha van nawl fawn hna. Cang ko ning ka ti zong ah hin thinlung ah mah bang in a. Kan i lawm tuk sai. Moi moi ka van in lonh kan van lonh ta ko la. Hi Pu Van na khan na feeling na khan sak chet van chim ta nik ding hi hla van sak tikah hin Siseh mah hi hla hi atu ah khan ka ruahmi a van sak chungah nihin in kan pastor te dirhmun zong khi a van ka theihter i ti. Atu i hla a van sak hnawhchanmi pastor pa kha Pathian rianṭuan timi tuk tukhaltu a si i kha a nunnak a liam tan kha inn a kaang i meiphalh i ai thawh lio ah a si. Cucaah cun thlarau thlarau lei lawng thlarau lei lawng kan ti tawnmi hi kan tukhal nih hin mei zong phalh a herh ahcun phalh ding, ral tuk a herh ahcun ral zong tuk ding, a herhmi paoh an member an Khrihfabu chungtel minung hawi nih an temtuarnak ah khan tukhal ṭha an sinak zong kha tukhaltu an sinak kha a langhter dih hirhiar tiin ka ruah i hihi tukhal paohpaoh nih i cawn awk tlak va thi hna seh tinak si lo mu kan tuah dingmi kha zei paoh hi kan tuah dingmi a si ti kha a van kan cawnpiak i ṭha i zong hi hla te na van sak ah hin cun si na thiam khun hlah maw ti awk tlak in kan hmuh ning kha si i hi nih hin tam tuk a kan cawnpiak tiin ka ruah i siseh Dr. Bawi oh update ka van tuah ta la Pi Biak Lawm Par Hriangkhan Melbourne khuasa drone ca dollar 50 si i a dongh lei kan phan cang i hi tluk i drone kan ram nih a herh cuahmah lio kan tlang au ah nihin ah Australia pumpi in dollar 250 kan hmuh. Siseh kutbengnak he lunglawmhnak langhter ko usih. Kan khawmh sawt suat ceumau ko la, Ruth bang samu uh, famu suat in kan suat peng ko lai. Kai lawm e. Se se kan i lawm. Siseh si tunai i thai i thla na van sakmi kha khua a ruat deuhmi cu kan thinlung he a kan kheh khuai a kan khek khuai dihtu hla a si i Pu Ral tu na kha hika ah hin tuan ve khan America ram phan i khua le ram caah hin biatak te i a thinlung dihlak te i bia a chimmi khua a tuaktan ve mi amah si khawh tawk laikhal laikhal dirhmun te khin khua ruat ve mi si le meeting zong hmakhat ah kan tuah ṭi a bia hi tampi ka theih mi si i khati bak i a konglam khi a nunnak a liamnak kong hrang kan van theih tik Acun Pastor Cung Biak Hum zong si siseh kha na mah kha hla an min char te khan hla a van i ṭial tikah khan kan ngaih hin kan celh bak lo kan mitthli kan i hnawt cawk lo khi si ko le si zeiti awk ṭha lo si dothlennak cu pei si fam cu ti khan lungcan i pek tu khi a hau lungcan i pek lo cu kan tuar kho bak lo le teinak tu ah cang hram hna seh ti kha hei vaurawng zawn kan au hnawh chan cemmi kha si le kan au peng ko rih lai i thazaang tu hi teinak tiang thazaang tu chuah ko chuah ṭual mal ko hna usih. Nan nunnak liam sawhsawh hlah seh, kan ngaihchia sawhsawh hlah seh, kan lung fak sawhsawh hlah seh. Bible lei ah cun kan i lawmhnak hi kan thazaang a si ti Nehemiah chung hin kan hmuh i kan rel tawn, thazaang kan la tawn. Dothlennak caah cun kan lungfahnak kan thazaang siseh kan ti. Kan ngaihchiatnak kan thazaang siseh kan ti. Cucu kan mitthli kan thazaang siseh kan ti. Cucu kan kal kan hlang i a lak si hram hna hlah seh ti tu kha kan van chim chap ko mi si le kan update ding te kha par dim hi par dim a si ko lai ti ka ruah le Kentucky i ummi si tin ka man theih cang le van na van thawh peng nai hrawng hrang lamang cu thazaang a chuah cemmi ba ruang ah khin minung pakhat ah nai tel kan i lawm tuk. Dollar 100 atu i emergency drone cawknak caah tian na van thawhmi kan i lawm tuk. Cucun Stony Van Biak Cung cin dollar 200 ani hi a herhnak a herh a herh cem caan poah hin a min a van lang peng ve mi si. Hi vaurawng ah hin min auh ding min an auh tikah ke zong kai tel ve lai ti khi si selaw kan in theih bak hna vaurawng ah hin cun le Khakha min auh khawh khin an si. A thawhmi zat tein tu tiang vaurawng kan kal peng le tiang kan kal khawh peng nak hi tangka thazaang van chuah peng mi nanmah thawng kan si. Le mah thawng khi a si. Le cucaah cu kan i lawm tuk a sunglawi tuk. Tuzan ah hi chawva kut van samhmi nan cung kan i lawm tuk. Cucun hi pin zong ah hin hi a herh tiang kan au ko rih lai. Cucaah cun leiba leiba he atu hin drone a herh tuk caah khin bia kan i kam i hi zat cu kan chuahpi khawh ko lai ti khan a ba in drone cah hin damh chung a hau. Zeicahtiah drone system kha tampi a si ahcun a uak lo, tlawmte a si ahcun an i tha lo. Cucaah cun tam deuh i cawlcangh kha a hau hrimhrim mi khi a si le cucaah cun mipi kha hi kan drone hi kan ralkap hna him deuh hna seh, i hliam hna hlah seh, tei tuan usih, thawngpang ṭha theih a duh theih kan duh ko si ahcun kut samh cio ko hna usih. Na kut na samh lo si ahkhan cun dawtnak taktak a si lo. Cucun thazaang chuah taktak a si lo. Movie zoh le drama zoh le khi zoh nuam zoh khin kan dothlennak hi a zoh sawhmi bantuk kha kan si ko. Cucaah cun kha bantuk kan si ahkhan cun kan ralkap hna an paam tuk. A nunnak a liammi an paam tuk. Kan tuarmi a paam tuk ti kha kan nolh lengmang bia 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 te ka van nolh ṭhan duh ta duh. Asiahcun kan donghnak lei kap kan van kal cang la le biatawi te tawi tete lawng si cang la tu cu mu pupui te sin siseh khat a van siseh mu kha kha ka van sawm ṭhan ta hna la le pupui te Pui tein chim hlan deuh vak te ah update ka van tuah ta lai. Pi Estra Ni Cin Sung, Perth Australia sinin drone cawknak ah dollar 100 a van pek. Kha kan i lawm tuk kut benghnak he van langhter ta usih kan i lawm tuk. Kan i lawm. Hello, ka lungawi. Ria ka rak tlung i zum ka to zik le Wi-Fi lawng silon backup ding data net pack cun Wi-Fi hotspot backup phun hnih phun thum hi ka tuah tul theo i ya tile nanmah nih tla nan rak theithiam ko ding ka zum. Ri ihsin hi Zumtomi ah tluantling te i ka to ngai a mal zet. Kan dungzan ah kanmah lam wifi pektu pa rak leng i ka pu zum na to fatin ten kan wifi hri a cat a ti. Kan wifi hri a cat. Neta bik cu Thantlang ka topi lai kha si khami kha ka buai zet cu. Khana Iku motor var in an ra i nam in an sat cat na to lai ah ka hlet lai ka hlet lai ka theithiam thlang in ti. Khavek si tikah ralring cia ten ka to ṭheo ṭul. Cuti lo cu minung thinlung hi a rak sia thei ve zet tuk cu a ṭha ve ko kha kha. Ya ti le khavek tiang tiang hman thinlung an nei duh si le cu a poi lem cuang lo ka ti men i. Aw hmaisa bik ah jamar thaw hla te malte jammer hi a phunphun a um i drone a zammi thlak thlak tu thlak thei cun drone zam thei riai lo i a khamtu a zam nain a lut thei lo ti vekin kha jammer kha a phunphun a um i ka ruat rero mi cu kan ralbawi kan hruaitu le pawl nih tla an ruat ko ding ka zum i jammer nih hi meitha tam tuk poimawh Khiasit ah kha tam tuk a ṭul. Battery tha cak tak a ṭul. Khami hrangah solar system maw an hmang, mi sen maw an hmang. Mi set an hmang sile cu yang hman pek thei nawn lomi a si tikah rei an jamar kha an nung thei lo ding. Cun solar ti le drone kan drone bom nih a ṭhuat siat se the thlang yang system in an hmang. Khami jamar rannak ding ah hi solar le battery an tuai theu. Khami an solar pawl kha kan drone bom nih a ṭhuat siat the zo i solar a dang nisa lo ah a lang thei lo. Khami system kha kan ṭhiat sak thei le e hlesidat ah a lut nawn lo. Khami solar system kan ṭhiat sak thei le cu tu i an an jammer pawl khi a cang thei nawn lo ding. Cu vekin mitui ka relmi mitui ka relmi Drone thongkhat kan nei thei lo le hman 50 maw za maw hrawng cu voikhat ah hmang thei ve sehla cu voikhat ah hmang thei ve sela cu e tampi khai a pau ding hmai kan sawn ding ti kha ka zumnak si. Yang si le tla kha lawng si loin a ṭulmi cu command pakhat tang i raldo kha a poimawh zet tu hlan CNF, KIA i sitin nan kan kai lai i sitpinya sitpinya kan zir lai ah nga nga yang tingyit maw nga nga yang maw ka fiang nawn lo khami ah kha Wah pawl thawn ral kan rak do tlang i kan kap rero lai ah kha ka kiang i um pa wah pa ka pa ralkap wah pa kha ရောက်ဖကျွန်တော်တော့မပစ်ချင်တော့ဘူးအိပ်တော့မယ်တီအနှီး pasumo anni kha lei ah phai men ruah si ka ti a yat ne a tam a pi bu di yau pha ka kap dun lo ka it men ding a ti a ni a la ke mi kha a phai it men chu ya ruah na kap kap do lo ka ti zu le sai pek lo ka pai non zu le le long ka kap me ti kha ve kin kha ral ka one Command pakhat tang i kan feh thei kha a poimaw tuk ti kha ka hei rel tel pha duh i cun pakhat le ah iang a si le tla mipi nan tha thla hlah u thei tawk kan suah pai u. A zohtu men si loin tha a thawtu kan si cio pai u. Cumi ah ka rel vekin front line i nunnak a thapi a do rerotu lawng nan si lo. A lang lo lam i hi revolution hi ṭawlai hi hi dothlennak a feh mawng rerotu mipi nan thupi. Nan bangthlang ti tla ka thei nan thei tawk kan suah cio pai u ti kha ne tabik hrangah ka rel duh. Ka lungawi nan zaten para ka lungawi Pathian nih thluachuah lo pek hai seh. Siseh, ce kan i lawm. Ce pupui te atu lio kan dothlennak caah thazaang tam taktak a kan petu na si. Kan upat. Cun Pathian nih nunnak damnak ṭhawnnak in pe rih ko seh. Cun hi pin le zong ah khan hmurlaka hrim zong hi a biapi tu lio ah hin nangmah zong kan hmurlaka bak zong in thazaang pek khawh kha kan dothlennak mipi caah hin na kan zuam piak ko ti kha ka van cah ta zong ka van duh ṭhan. Le si ahcun bian kan van peh ko la le si pe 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 vanzing collection pi ni vanzing kha donghnak biacah ka van sawm ṭhan. Ka lawm. E donghnak biacah tiah khan cah awk ngaingai cu ka ngei lo natein atu dothlennak kong ah si loin kan Chin mipi sinah vai a hlei in Laitlang i a ummi uh, Thantlang cu va um ti lo i thawngpang ka theihmi cu Hakha caah hei si ti. Hakha hrawnghrang i ummi kan mipi nih vaurawng pawl hi an rak zoh ve lo an rak zoh ve lengmang tikah hin zapi thei tein hi vun chim ka duhmi a um. Keimah ka thil zuarnak a vanzing collection page in khin keimah tein ka chim te lai ka timi a si natein ka chim rih lo i cucu tuzan ah hin vaurawng in hin vun chim ka duhmi a um. E zeidah a si tiah cun uh, online in phaisa hlennak pawl online in phaisa hlennak pawl a si. Mah khakha Viber in an contact hna, Facebook Messenger in an contact hna i mah khakha pawl kha Kawlram vawleicung khuaza kip ah a ummi si ko, American te hna zong hin a ummi si ko. E sinatein Laitlang i ka theihmi, Hakha hrawnghrang i ka theihmi kha cu minung pathum pali ka theih hna i a ting thongthong bak in khan an sung. E ting thongthong kha an duh ruangah an zumh ruangah voikhat pi ah an tuahmi a si lo. E voikhatnak ah khan a thong thong nga thong ruk thong kua thong hra ting khat ting hnih ting thum in aa thok i mati khan an ṭhe an ṭhe in khan khephei in a miak hei ti bantuk kha tawmpal tete in an rawn piak hna. Mah tikah tam deuh an vun ṭheh paoh ah khan a khongh khi a rak kan kuat ṭhan an ti. Mah na mah zah na ṭheh ahcun mah zah na ngah ṭhan lai ti bantukin a hramthawk ah khan cun bonus tete kha zeimawzat an pek hna. Mah kha kha duh ah khan Khatin an vun ṭheh an vun ṭheh i online in a si tikah khan nazi ṭem ah khan ting thong thong in an sung. An sung i cu tikah a hnu i ting 300 400 hrawng an vun ṭheh ah khan cun miak duh ah si ti loin an phaisa zin kha mah phaisa zin hi mah zah na rak ṭheh lawngah a tu he tu yim pawng in kan in kherh khawh lai ti bantuk kha an ti hna caah khan an phaisa zin an ṭheh ciami ngah duh ruangah khan an ṭheh ṭhan lengmang an ṭheh ṭhan lengmang i a ting thong thong in khan a sungmi an um. Cucu theihnak sawsawh in a si lo, a si bakmi a si. A si bakmi a si. Keimah zong nih khan ka theih bakmi a si. Khakha leiba kha an cham khawh ti hna lo tikah hika i ram thumnak ah i ummi chungkhat unau pawl zong nih champimi an um i anmah hrawnghrang ah khan cun an chim ngam lo i vai kan chim ahcun kan pawngkam nih an kan nihsawh lai ti khi ma an va phan hnga maw zei bantuk dik a va si cu ka thei lo. Asinatein makha kha Laimi nih kan theih a hau. Kan hnu lei hrawnghrang ah khan online zongah Facebook hrawnghrang ah a vun chuak ngai ko kha Taluk nesat hrawnghrang ah kha bantuk i online i mi hleng zong kha ralkap cozah he aa tuaimi lila an si. Kawl ralkap cozah he aa tuaimi lila an si. E, an tlaih i cutin khatin hei ti bantuk kha a vun chuakmi a um len. A um len i makha kha rak zum bak ti hna hlah u. Phaisa kawl hi a har tuk i khati sawhsawh menmen in khan phaisa hmuh khawh a si lo. Phaisa miak hmuh khawh a si lo. Hi tluk kan ram har lio le dothlennak le zei dangdang zei dangdang tuaktan pinah khan kha bantuk i mi hrokhrawl phaisa nan i hlenter lengmang mi hna kha a pam tuk i mah caah cun rak zum hna hlah u tiah khan kei Kawlram i Kawlram lei i a ummi mipi caah khan a hlei tein vun chim ka duh. E ma cucu biapi ngai tein chim ka duh i rak zum bak ti hna hlah u. E kha bantukin khan phaisa kha hmuh khawh a si lo timi kha kan mipi Kawlram lei i ummi mipi sin ah khan chim ka duh. Hika American kan umnak zong ah hin thlen cu a tam tuk, thlen cu a um tuk asinain hika lei tu ah hin cun 200, 300, 400, 500 Mirang holh cu si kaw Mirang holh a thiam deuhmi kan pastor pawl zong kha thlen aa mihmi cu an tampi ko. Sorry, an tampi ko holh a thiam deuhmi kha an hlen deuh hna, holh a thiam lo deuhmi kha an kan thleng lo deuh deuh kha si. E kha bantukin online in mi hleng kha vawlei cung pumpi ah hin an tam tuk Kawlram lawng a si lo. Tuan deuh ah khan cun Kawlram hrawng i an chimmi Rangkun vei hrawng i an tuahmi kha ka theih lengmang natein kan hnulei a luan ciami thla hnih thum hrawng ah khan Laitlang Hakha bak ah khan ting thong thong in a sungmi minung pathum pali kha an min fang tein an ka chimh i ka theih keimah nih ka theihmi bak si bia sawsawh a si lo ma bantuk kha nan rak tuah ti lo ah a ṭha kan miphun caah sungh zatlaknak nganpi a si timi kha zapi sinah theihter le vun in chimh hna ka duh i zumh loin um hlah u a hmaanmi te si timi kha hika hmun in vun chim chih ka duh i ka lawm cu vial cu si ko Dr. Bawi ka lawm nan zapi cungah ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Kun biang tan hau si mu. Zan hi hi chaw nei chawva hi tiang zong tu kha na kan telpi ko na kan thutpi khawh mi cung kan i lawm tuk. Si atu van chimmi te kha atu lio ah hin kan ralrin ngai ngai ki cu kanmah hi dothlennak ca si lo kanmah pumpak ca zong kan ralrim cio hrim a hau. Keimah pumpak hi kai ralring ngai ko ka ti nain atu ah hin punghman kan hmanmi mailbox hei ti le UPS in na cakuat a phan e, na thilri a phan e, an ti khin hlennak ca bak a ra. Le mah khakha thil hna kan rak cah lio, cun cakuat hna kan i ruahchan lio a si ah khan cun a tak kan ruah le khakha kan van vei tikah khakha hlennak an rak si. Khan nih khan kan credit card account kha an lak i ciammam i i ralrin lo cun a kan fir khawh dih. Le hi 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 bantuk pawl hi atu lio cu online hi bantuk hlennak a tam tuk le kanmah i kan tuah setsat lomi a miak na hmuh lai ti bantuk cu bantuk hlawknak na hmuh lai ti bantuk cu a hi hlennak bak si ti kha i fian cio ding ah khan mu a herh bak mi si keimah zong hi ka tong ka tong lengmang tu ah hin ka tong lengmang ve le le sinan tu kai ralring ngai cang Le cucun a bu rianṭuannak zongah hin Vaurawng cu ka bantuk kan tong hraw rih lo ti ka ruah mu tu tiang ahcun kan i ralring ngai ve le mu tu ah hin hramthok te khan le hlennak taktak cu kan tong kan tong rih lo nan kan tong dengmang pah tawn le kha cu a um ve le si si kha na van chimmi te kha a biapi ngaingai mi si ho ca paoh ralrin a hau ti te kha atu lio cu kha bantuk a tam tuk vawlei cung pumpuluk ah hin a tam Asiahcun update ding kan neihmi kan hrelh sualmi um maw Pu Van? A um lem ti lo. Hmm. Asiahcun sia donghnak si kan van phan cang ko le siher tukmi eh, a um maw? Van chim ta dingmi um ti maw? Um lem ti lo ko he tlai cang ti lo ko hi. Meeting ka nei ka lo suat pan ta ding. Oh, si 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 oh si si pu pu te ka ka lom. Si cu pu pu van nama dongnak kha khal piak ding nama tu caan ka van piak nama ka van som. Hello siseh kha donghnak ah thla kan van cam hna lai. Vancung khua i um kan Pa, na min kan in thangṭhat. Bawipa tuzan caan zong a vanzing siseh, puite ah siseh, Bawipa vaurawng buan tual in kan miphun kong an kan chimh an kan relmi cungah Bawipa tlamtling tein kan caan a dih dongh tiang na kan hmanter i kan i lawm tuk. Bawipa, kan ralkap hna, kan Chinland a humhimtu hna an dihlak Bawipa na thlatang in huppheng hna law nangmah nih zohkhenh ko hna. An um an kalnak ah nangmah nih zuldawi ko hna tiah kan nawl. A hram le a dongh tiang tluang tein na kan kalter caah kan i lawm tuk ti buin na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Bye bye law. Kan i lawm tuk. Bang tha diu kha. Kan tong than hna lai. Siseh.